Wahyu ka Yahya. Wahyu bab 1. Essèna kètab rèya parkara apa sè ènyata'aghi bi' Isa Almasih, parkara kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè bhâkal kalakona. Allah marèngè onèng Almasih parkara jârèya sopajâ Salèrana noduwâghi kadhi abdhina Allah apa sè kodhu dhuli kadhâddhiyân. Almasih ngotos malaèkaddhâ ka Yahya, abdhina, kaangghuy marèngè onèng kadhâddhiyân-kadhâddhiyân jârèya ka salèrana. Bân Yahya pas nyarèta'aghi sabârâng sè èoladhi salèrana jârèya. Bân arèya laporanna parkara pessen dhâri Allah sè èpakowat bi' Isa Almasih lèbât kasaksèyanna. Pojhur orèng sè maca'aghi bân sè ngèdhingngaghi bhertah nobuwaddhâ kètab rèya, sarta ngèstowaghi ka apa sè ètolès è dhâlemmanna. Sabâb ta' abit polè jârèya kabbhi bhâkal kadhâddhiyâna. Tan-tarètan sè bâdâ è jema'at sè papètto' è dhaèra Asia, kaulâ, Yahya, ngarep moghâ-moghâ sampèyan èparèngana berkat sareng sajahtera dhâri Allah, èngghi panèka Salèrana sè bâdâ, sè ampon bâdâ bân sè bâdâ terros, bân jhughân dhâri erroh sè papètto' è ajunanna tahtana Allah, bân dhâri Isa Almasih, saksè sè èsto. Salèrana sè dâ'-adâ' èpaodhi' polè dhâri sèdhâna bân Salèrana pangobâsana to-ratona dhunnya. Isa nèser ka sampèyan bân kaulâ sadhâjâ, bân kalabân sèdhâna Salèrana mabebas sampèyan bân kaulâ sadhâjâ dhâri sadhâjâna dhusa, bân madhâddhi sampèyan bân kaulâ sadhâjâ sèttong bhângsa kusus mam-imam sè aladhini Allah Ramana. Isa Almasih ghânèka sè agung bân kobâsa kaangghuy salanjhângnga. Amin. Oladhi! Salèrana rabu katotobhân ondhem. Sadhâjâna orèng padâ nèngalè Salèrana, tamaso' jhughân rèng-orèng sè nyocco Salèrana. Sadhâjâna bhângsa è bhumè bhâkal molara polana Salèrana. Ghânèka mastè. Amin. "Sèngko' sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi," dhâbuna Pangèran, Allah Sè Mahakobâsa, sè bâdâ, sè ampon bâdâ, bân sè bâdâ terros, Sè Mahakobâsa. Kaulâ Yahya, tarètanna sampèyan sè sanasib bi' sampèyan è dhâlem kasangsara'an sè èalamè sanèyap morèddhâ Almasih. Sampèyan bân kaulâ sadhâjâ kowat nangghung kasossa'an mènangka ommat kaghunganna. Kaulâ èbuwâng ka Polo Patmos polana ngajhârraghi pessen dhâri Allah sè èpakowat sareng Isa lèbât kasaksèyanna. È arèna Pangèran kaulâ èkobâsaè Errohna Allah. Kaulâ pas mèreng sowara sè kajâ akadhi monyèna tarompet abu-dhâbu è budhi'na kaulâ. Ca'èpon sowara ghânèka, "Tolès apa sè ètangala'è bâ'na, pas kèrèmmaghi kètab jârèya ka jema'at sè papètto' rèya: Efesus, Smirna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Filadelfia, bân Laodikiya." Kaulâ atolè ka budhi terro onènga pasèra sè abu-dhâbu ka kaulâ ghânèka. Kaulâ pas nèngalè ko'-tongko'na damar dhâri emmas pèttong mèghi'. È nga'-tengnga'anna ko'-tongko'na damar ghânèka bâdâ orèng sè akadhi manossa, manjheng, ngaghem jhubâ sè lanjhângnga kantos ghân padâna. Dhâdhâna ngaghem totobbhâ dhâdhâ dhâri emmas. Rambuddhâ potè akadhi buluna domba, akadhi kapas. Socana rebbhâng akadhi apoy. Padâna mancorong akadhi dimbâghâ sè èobbhâr. Sowarana akadhi monyèna ghârujhughân sè rajâ. Astana sè kangan ngastanè bintang papètto' bân dhâri lèsanna kalowar peddhâng sè tajhem sè amata dhuwâ'. Raèna mancorong akadhi arè è bâjâ beddhuk. È bâkto kaulâ nèngalè Salèrana, kaulâ tajhârongngep è ajunanna akadhi orèng matè. Nangèng Salèrana nompangngaghi astana sè kangan ka kaulâ, laju adhâbu, "Ella jhâ' tako'! Sèngko' rèya sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi. Sèngko' rèya sè odi'. Sèngko' la matè, tapè abâs, sèngko' odi' saterrossa. Sèngko' kobâsa ka patè bân ka dhunnyana orèng matè. Dhâddhi, mara tolès pa-apa sè ètangala'è bâ'na rèya, iyâ arèya pa-apa sè bâdâ satèya rèya, bân pa-apa sè kadhâddhiyâna pagghi'. Arèya rosèyana bintang sè papètto', sè ètangalè'è bâ'na è Tang tanang sè kangan rèya, bân ko'-tongko'na damar sè papètto' sè dhâri emmas rèya. Bintang sè papètto' jârèya para malaèkaddhâ jema'at sè papètto', bân ko'-tongko'na damar jârèya jema'at sè papètto'. Wahyu bab 2. Ka malaèkaddhâ jema'at Efesus, tolès kantha rèya: Arèya pessen dhâri Salèrana sè ngastanè bintang papètto' è asta kanganna, bân alomampa è antarana ko'-tongko'na damar emmas sè papètto' rowa. Sèngko' tao apa lalakonna bâ'na. Bâ'na alako berrâ' bân sabbhâr sarta kowat ongghu nangghung kasossa'an. Sèngko' tao jâ' bâ'na ta' aberri' atè ka orèng jahat. Bân rèng-orèng sè ngako abâ'na rasul, mangkana sanyatana bânnè, bi' bâ'na la ècoba, bân bâ'na tao jâ' rèng-orèng jârèya la èjhâghân. Bâ'na sabbhâr bân kowat, bân bâ'na nangghung sossa polana Sèngko', bân bâ'na ta' pegghâ' pangarep. Tapè bâdâ sè ta' èkasokaè Sèngko' ka bâ'na. Satèya bâ'na ta' tarèsna akantha dâ'-adâ'na polè ka Sèngko'. Dhâddhi kaènga'è, saapa jhâuna paghâghârra bâ'na, mara atobhât dhâri sa-dusana, bân lakonè apa sè èlakonè bâ'na dâ'-adâ'na. Mon enjâ', Sèngko' entara ka bâ'na bân adhâbuwâ ko'-tongko'na damarra bâ'na dhâri kennengnganna. Nangèng bâ'na ghi' bâdâ bhâghussa kèya, iyâ arèya bâ'na bâji' ka lalakonna para panganoddhâ Nikolaus sè èkabâji'i Sèngko' kèya. Sapa sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwâghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at. Pa-sapa sè mennang, bi' Sèngko' èèdinana ngakan buwâna bhungkana kaodhi'ân sè tombu è bun-kebbhunanna Allah. Ka malaèkaddhâ jema'at è Smirna, tolès kantha rèya: Arèya pessen dhâri Salèrana sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi, sè la sèdhâ bân odhi' polè. Sèngko' tao ka sabhârâng kasossa'anna bâ'na. Sèngko' tao bâ'na mèskèn, tapè sanyatana bâ'na soghi. Sèngko' tao sabhârâng sè èpatenna'aghi ka bâ'na bi' rèng-orèng sè ngako abâ'na Yahudi, mangkana saongghuna bânnè. Rèng-orèng jârèya ommaddhâ Iblis. Bâ'na jhâ' tako' ka kasossa'an sè sakejjhâ' aghi' bhâkal èalamana bâ'na. Kaènga'è, Iblis bhâkal mamaso'a sabâgiyân è antarana bâ'na ka panjhârâ, kaangghuy nyoba' bâ'na kabbhi. Bâ'na bhâkal nangghunga sangsara 10 arè abiddhâ. Bâ'na kodhu èsto ka Sèngko' sampè' matè. Bân Sèngko' aberri'ana bâ'na odhi' sè saongghuna bân langgheng, mènangka ghânjhârânna kamennangan. Sapa sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwâghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at. Pa-sapa sè mennang, ta' kèra nangghung sossa pa-apa polana patèna sè kapèng duwâ'. Ka malaèkaddhâ jema'at è Pergamus, tolès kantha rèya: Arèya dhâbuna sè ngastanè peddhâng sè tajhem sè amata duwâ'. Sèngko' tao è dimma sè èkennengngè bâ'na, iyâ arèya è tahtana Iblis. Bâ'na èsto ka Sèngko', la'-mala' è bâkto Antipas, Tang saksè sè èsto rowa, èpatè'è adâ'ana bâ'na è markassa Iblis. Bâ'na ta' mongkèr jhâ' bâ'na parcajâ ka Sèngko'. Nangèng bâdâ pan-bârâmpan parkara sè ta' èkasokaè Sèngko' sè èkaandi' bâ'na. Bâdâ sabâgiyân è antarana bâ'na sè noro' pangajhârânna Bileyam. Bileyam ngajhârraghi ka Balak bârâmma carana manyono' ommat Isra'il ka dhâlem dhusa, kalabân nyacaè ommat Isra'il sopajâ ngakan kakanan sè la èbâghi ka brahala, bân alako ma'sèyat. Bâriyâ kèya è antarana bâ'na bâdâ rèng-orèng sè negghu'i pangajhârânna para panganoddhâ Nikolaus. Dhâddhi, mara atobhât dhâri sa-dhusana bâ'na. Mon enjâ', sakejjhâ' aghi' Sèngko' entara ka bâ'na, merrangana rèng-orèng jârèya bi' peddhâng sè bâdâ è Tang colo'. Sapa sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwâghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at. Pa-sapa sè mennang, bi' Sèngko' èèdinana ngakan manna sè bâdâ è kennengngan sè ta' ètangala'è orèng, bân bhâkal narèma'a dâri Sèngko' bâto potè sèttong è bâng. Bâto jârèya ètolèsè sèttong nyama sè anyar, sè ta' èkataowè sapa'a bhâi, kajhâbhâna orèng sè narèma. Ka malaèkaddhâ jema'at è Tiatira, tolès kantha rèya: Arèya dhâbuna Pottrana Allah, sè socana rebbhâng akantha apoy, bân padâna mancorong akantha dimbâghâ sè èobbhâr. Sèngko' tao pa-apa sè èlakonè bâ'na. Sèngko' tao bâ'na tarèsna ka sasamana. Bâ'na èsto, bâ'na alalakon, bân bâ'na sabbhâr sarta kowat nangghung kasangsara'an. Sèngko' tao jhâ' satèya bâ'na alako abânnya'an dâri sabbhânna. Tapè bâdâ sè ta' èkasokaè Sèngko'. Bâ'na aberri' atè ka Isabel, bâbinè' sè ngako otosanna Allah rowa. La bânnya' Tang abdhi sè ètèpo bân èajhâri alako ma'sèyat, bân èsoro ngakan kakanan sè la èbâghi ka brahala. Bi' Sèngko' Isabel jârèya la èberri'i kasempadhân sopajâ atobhâdhâ dâri sa-dusana, tapè ta' endâ' ambu sè alako ma'sèyat jârèya. Kaènga'è, yâ! Bi' Sèngko' Isabel jârèya èbhântèngngaghiyâ è katèdungan èpasampè'a sakè'. È jâdiyâ bâbinè' jârèya bân rèng-orèng sè azina bân abâ'na bhâkal nangghungnga kasangsara'an sè talèbât rajâna. Jârèya bi' Sèngko' èjhâlânnaghiyâ satèya kabbhi, kajhâbhâna mon rèng-orèng jârèya ambu alako jahat bân bâbinè' jârèya. Para panganoddhâ bi' Sèngko' èpatèyana kabbhi kèya, sopajâ sakabbhiyânna jema'at padâ apangrasa jhâ' Sèngko' rèya sè tao ka essèna atèna bân pèkkèranna manossa. Bi' Sèngko' bâ'na èberri'na bhâbhâles noro' lalakonna bâng-sèbâng. Tapè bâ'na laènna è Tiatira rèya ta' noro' pangajhârân sè jahat jârèya, bân ta' noro' ajhâr mo-èlmona Iblis. Sèngko' ngoca'a jhâ' bi' Sèngko' bâ'na ta' ètambâ'âna tangghungan sè maberrâ' polè. Tapè sampè' ka dhâtengnga Sèngko' dhâggi', bâ'na kodhu teptep atoro' ka pa-apa sè la èkaandi' bâ'na. Rèng-orèng sè mennang, sè sampè' ka ahèrra terros ngalakonè apa sè èkakarep Sèngko', bi' Sèngko' èberri'na kobâsa akantha sè ètarèma Sèngko' dhâri Rama. Rèng-orèng jârèya bi' Sèngko' èberri'na kobâsa marènta sa-bhângsa ngangghuy tongket bessè, bân maancor sa-bhângsa jârèya èpakantha polo' tana. Rèng-orèng jârèya bi' Sèngko' èberri'na kèya bintang tèmor. Pa'-sapa'a sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwâghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at. Wahyu bab 3. Ka malaèkaddhâ jema'at è Sardis, tolès kantha rèya: Arèya dhâbuna Salèrana sè kaghungan Errohna Allah sè papètto', bân bintang sè papètto' rowa. Sèngko' tao apa sè èlakonè bâ'na. Ca'na bâ'na odi', mangkana sanyatana bâ'na matè. Dhâddhi mara jâgâ, pakoko apa sè ghi' bâdâ è bâ'na sabellunna jârèya matè kabbhi. Sabâb Sèngko' tao satèya jhâ' pa-apa sè èlakonè bâ'na ghi' ta' samporna è dhâlem pangoladhânna Allah. Dhâddhi kaènga'è polè apa sè èajhârraghi ka bâ'na lambâ', bân apa sè la èkaèdhing bâ'na. Jhâlânnaghi jârèya bân atobhât dhâri sa-dusana. Mon bâ'na ta' jâgâ, Sèngko' entara ka bâ'na akantha malèng, bân bâ'na ta' tao bilâ Sèngko' sè dhâtengnga. Tapè è antarana bâ'na sè bâdâ è Sardis rèya, bâdâ sè ghi' padâ ajâgâ sopajâ kalambhina pagghun bersè. Rèng-orèng jârèya ajhâlâna abhâreng Sèngko' ngangghuy kalambhi potè, sabâb rèng-orèng jârèya patot kaangghuy jârèya. Ka rèng-orèng sè mennang èangghuyaghiyâ jubâ potè. Nyamana rèng-orèng jârèya bi' Sèngko' ta' èkosodhâ dhâri bukuna orèng odi'. Bân è ajunanna Tang Rama tor kat-malaèkaddhâ, Sèngko' ngakowa jhâ' rèng-orèng jârèya Tang andi'. Pa'-sapa'a sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwâghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at. Ka malaèkaddhâ jema'at è Filadelfiya, tolès kantha rèya: Arèya dhâbuna Salèrana sè soccè bân sejjhati, Salèrana sè ngastanè konci kaagunganna Daud. Mon Salèrana mokka', tadâ' sè bisa'a notop, bân mon Salèrana notop, tadâ' sè bisa'a mokka'. Sèngko' tao apa sè èlakonè bâ'na. Sèngko' tao jhâ' bâ'na ta' saapa kowadhâ. Bâ'na la atoro' ka Tang pangajhârân sarta èsto ka Sèngko'. Bi' Sèngko' bâ'na la èbukka'aghi labâng sè ta' èkennèng totop bi' sapa'a bhâi. Kaènga'è, yâ, rèng-orèng sè dhâddhi ommaddhâ Iblis jârèya, iyâ arèya rèng-orèng sè lècèghân, sè ngako abâ'na Yahudi, mangkana sanyatana bânnè. Bi' Sèngko' èpanyandhârâ bân èpasojudhâ è adâ'na bâ'na, bân rèng-orèng jârèya bhâkal taowa jhâ' Sèngko' nèser ka bâ'na. Sarrèna bâ'na atoro' ka Tang parènta, sopajâ èèstoaghi Ghu-ongghu. Bâriyâ kèya Sèngko' ajâgâ bâ'na sopajâ lopota dhâri jhâman kasossa'an sè bhâkal ètangghungnga orèng sadhunnya. Kasossa'an jârèya èpadhâtengnga kaangghuy nyoba sakabbhiyânna orèng è bhumè. Sèngko' dhuli adhâteng. Sènga' jâgâ pateppa' apa sè èkaandhi' bâ'na, sopajâ tadâ' orèng sè bisa arampas opana kamennanganna bâ'na. Orèng sè mennang, bi' Sèngko' èpadhâddhiyâ cangghâ è dhâlem Padâlemman Soccèna Tang Allah. Bân orèng jârèya bhâkal ennengnga è jâdiyâ salanjhângnga. Asmana Tang Allah bân nyamana kotthana Tang Allah, iyâ arèya Yerusalim sè anyar, sè bhâkal torona dhâri sowarghâ dhâri Tang Allah. Bi' Sèngko' ètolèsa è orèng jârèya. Bâriyâ kèya Tang nyama sè anyar bi' Sèngko' ètolèsa è orèng jârèya. Pa'-sapa'a sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwaghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at! Ka malaèkaddhâ jema'at è Laodikiya, tolès kantha rèya: Arèya dhâbuna Sang Amin, saksè sè èsto tor bhendher, sombherra sabhârâng sè ècèpta'aghi Allah. Sèngko' tao apa lalakonna bâ'na. Sèngko' tao jhâ' bâ'na ta' panas bân bâriyâ kèya ta' cellep. Masthèna bâ'na sala sèttong dhâri sè dhâdhuwâ' jârèya. Tapè bâ'na nga'-anga' koko, ta' panas, ta' cellep. Dhâddhi bâ'na bi' Sèngko' èota'aghiyâ dhâri Tang colo'. Bâ'na ngoca', "Sèngko' soghi bân sabhârâng cokop, ta' kakorangan pa-apa." Tapè bâ'na ta' tao jhâ' kabâdâ'ânna bâ'na cè' malaradhâ bân cè' mellassa. Bâ'na mèskèn, abhângkang, bân buta. Dhâddhi bi' Sèngko' bâ'na èbâlâ'âna. Mara mellè emmas ka Sèngko', iyâ arèya emmas sè mornè, mè' ollè bâ'na soghi. Mellè kèya kalambhi potè ka Sèngko', mè' ollè bâ'na akalambhi bân notobhi bhâdhânna sè abhângkang bân matodhusân. Bân mellè kèya tambhâ, ghulitaghi ka matana mè' ollè bâ'na nangalè'è. Rèng-orèng sè èkanèserrè Sèngko', jârèya sè bi' Sèngko' èghighiri bân èpeccot. Dhâddhi, mara padâ pasamangat bân atobhât dhâri sa-dusana. Èdingngaghi! Sèngko' manjheng è adâ'na labâng, athok-thoghân. Mon bâdâ sè ngèdhing Tang sowara bân moka'è labâng, Sèngko' tanto maso' atemmowa bân orèng jârèya. Sèngko' ngakana bân orèng jârèya, bân orèng jârèya ngakana abhâreng bân Sèngko'. Rèng-orèng sè mennang bi' Sèngko' èèdinana toju' bân Sèngko' è Tang tahta, padâ bân Sèngko' dhibi' sè mennang bân satèya toju' bân Rama è tahtana. Pa'-sapa'a sè bisa ngèdhing, kodhu aghâtèyaghi apa sè èdhâbuwaghi Errohna Allah ka jema'at-jema'at! Wahyu bab 4. Saamponna ghânèka, kaulâ nèngalè pangatonan polè. Kaulâ nèngalè labâng abukka' è sowarghâ. Saamponna ghânèka kaulâ pas mèreng polè sowara sè dâ'-adâ'na ampon abu-dhâbu ka kaulâ akadhi monyèna tarompet. Dhâbuna sowara ghânèka, "Mara ongghâ dâ' enna'. Bi' Sèngko' bâ'na èdhudhuwâna apa sè bhâkal kadhâddhiyâna dhâggi'." Kaulâ laju èkobâsaè Errohna Allah è bâkto ghânèka jhughân. Kaulâ pas nèngalè è sowarghâ bâdâ tahta, bân bâdâ orèng sè alèngghi è tahta ghânèka. Raèna orèng ghânèka mancorong akadhi mamatan bâiduri pandân sareng mamatan dâlima. Tahtana èkalènglèngè andhâng sè abârna jhumerrut. È sakalènglengnga tahta ghânèka bâdâ 24 tahta laènna ajhijhir abângon bunterran. Tahta sè 24 ghânèka èkalèngghi'i 24 orèng pamimpin sè arasoghân potè bân ngaghem mahkota emmas. Dhâri tahta ghânèka kalowar sonar dhâp-keddhâp bân monyèna ghâludhuk sè aghârudhu'. Bân è adâ'na tahta ghânèka bâdâ colo' papètto' sè padâ odi'. Ghânèka Errohna Allah sè papètto'. È adâ'na tahta ghânèka bâdâ polè bhârâng sè akadhi tasè' kaca, bennèng akadhi kristal. È sakalènglengnga tahta ghânèka, è kangan kacèra, è adâ' bân è budina bâdâ mahlok pa'-empa'. Mahlok ghânèka bâgiyân adâ'na bân bâgiyân budina possa' bân mata. Mahlok sè nomer sèttong katon akadhi macan, sè nomer duwâ' akadhi sapè lakè', sè nomer tello' mowana akadhi manossa, sè nomer empa' akadhi rajâbâli sè teppa'na ngabbher. Mahlok sè pa'-empa' ghânèka ghâdhuwân kalèmbâng nem-ennem èbâng. Sè bâgiyân lowarra sarta bâgiyân dhâlemma possa' sareng mata. Sèyang malem lok-mahlok ghânèka ta' ambu anyanyè, "Socè, socè, socè, Pangèran Allah sè Mahakobâsa, sè bâdâ, sè la bâdâ sabellunna, bân sè bâdâ saterrossa." Mahlok sè pa'-empa' ghânèka anyanyè nyanyèyan-nyanyèyan pojhiyân, hormat sareng sokkor ka Salèrana sè alèngghi è tahta ghellâ'. Èngghi panèka Salèrana sè odi' salanjhângnga. Bân è bâktona lok-mahlok ghânèka anyanyè, pamimpin sè 24 orèng ghellâ' tajhârungngep è adâ'na orèng sè alèngghi è tahta ghellâ', pas nyembhâ ka Salèrana sè odi' salanjhângnga. Saamponna ghânèka, para pamimpin ghânèka ngontallaghi mahkotana bâng-sèbâng ka adâ'na tahta ghellâ' sambi ngoca', "Adhu, Ghustè Allah, Pangèran kaulâ! Namong Junandalem sè patot narèma pojhiyân, hormat sareng kobâsa, sabâb Junandalem sè nyèpta'aghi sadhâjâna, bân lantaran kasokanna Junandalem jhughân sadhâjâna ghâpanèka bâdâ sareng odi'." Wahyu bab 5. Saamponna ghânèka, kaulâ nèngalè ghulunganna kètab è astana Salèrana sè alèngghi è tahta ghâpanèka. Kètab ghânèka è bâgiyân adâ'na bân è sabâligghâ possa' sareng tolèsan, sarta èparèngè segel papètto'. Kaulâ laju nèngalè malaèkat sè parjhughâ aèra' sowarana rajâ, "Sapa sè patot mokka' segel rèya bân mokka' kètabbhâ?" Nangèng è sowarghâ otabâ è bhumè, la'-mala' è bâbâna bhumè sakalè, tadâ' orèng sèttonga sè sanggup mokka' kètab ghânèka bân nèngalè ka dhâlemmanna. Dhâddhi kaulâ pas nangès sasèghunan, polana tadâ' orèng sèttonga sè pantes mokka' kètab ghânèka bân nèngalè ka dhâlemmanna. Saamponna ghânèka, sala sèttonga è antarana pin-pamimpin ghânèka adhâbu ka kaulâ, "Ella jhâ' nangès! Abâs! Macan dhâri suku Yehuda, toronanna Daud sè rajâ, la mennang. bisa mokka' segel sè papètto' bân mokka' kètab jârèya." Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè Cacempè ngadek è nga'-tengnga'anna tahta ghellâ', èkarèbbhung bi' mahlok sè pa'-empa' sarta sadhâjâna pamimpin ghellâ'. Cacempè ghânèka katonna ampon èsambelli. Tandu'na papètto', socana papètto', èngghi panèka Errohna Allah sè papètto' sè ampon èotos ka saantero dhunnya. Saamponna ghânèka Cacempè ghellâ' maju, pas mondhut ghulunganna kètab ghellâ' dhâri asta kanganna orèng sè alèngghi è tahta ghellâ'. Sabâtara Cacempè ghânèka alampa'aghi ghânèka, mahlok sè pa'-empa' bân pamimpin sè 24 ghellâ' asojud è ajunanna. Sadhâjâ padâ neggu' calèmpong bân kobhugân emmas sè aèssè mènyan, èngghi panèka adu'ana ommaddhâ Allah. Sadhâjâna anyanyè nyanyèyan anyar. Junandalem patot mondhut kètab ghâpanèka sareng mokka' ghel-segella, sabâb Junandalem ampon èpatè'è bân polana sèdhâna. Junandalem manossa dhâri sadhâjâna suku, bhâsa, naghârâ sareng bhângsa. Sareng Junandalem ampon èpondhut kaghâm ka Allah. Sareng Junandalem sadhâjâna èbâdhi sèttong bhângsa khusus mam-imam sopajâ aladhini Allah bân marènta è bhumè panèka. Saamponna ghânèka, kaulâ laju nèngalè polè. Kaulâ pas mèreng sowarana malaèkat sè aèbuwân bân ajuta'an bânnya'na. Sadhâjâ padâ ngadek è sakalènglengnga tahta bân mahlok sè pa'-empa' sarta para pamimpin ghellâ'. Para malaèkat ghânèka anyanyè, sowarana kajâ. Kaulâ pas mèreng sadhâjâna mahlok è langngè', è bhumè, sarta è bâbâna bhumè bân è dhâlem tasè'. Pandhâ'na sadhâjâna mahlok è alam dhunnya panèka anyanyè. Salèrana sè alèngghi attas tahta bân Cacempè ka'dhissa' patot èpojhi sareng èhormat sarta agung bân kobâsa salanjhângnga. Mahlok sè pa'-empa' ka'issa' padâ nyaot. Bân pin-pamimpin ka'issa' asojud sarta nyembâ. Wahyu bab 6. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè Cacempe ghânèka mokka' segel sè nomer sèttong è antarana segel sè papètto' ghellâ'. Kaulâ pas mèreng sala sèttong è antarana mahlok sè pa'-empa' ghellâ' ngoca', "Mara!" Sowarana akadhi ghâludhuk. Kaulâ ngabâs, pas nèngalè jhârân potè. Sè nompa' jhârân ghânèka negghu' ghândhibhâ, bân sèrana èpasangè mahkota. Orèng ghânèka maju mènangka orèng sè mennang sè entar arebbhu' kamennangan. Saamponna ghânèka Cacempe ghellâ' mokka' segel sè nomer duwâ', bân kaulâ laju mèreng mahlok sè kapèng duwâ' ngoca', "Mara!" Pas kalowar jhârân laèn polè, bârnana mèra. Sè nompa' èparèngè kobâsa maèlang kataremtemman dhâri bhumè, sopajâ manossa padâ salèng patè'è. Dhâddhi sè nompa' jhârân ghânèka èparèngè peddhâng sè rajâ. Saamponna ghânèka Cacempe ghellâ' mokka' segel sè nomer tello', bân kaulâ laju mèreng mahlok sè kapèng tello' ngoca', "Mara!" Kaulâ ngabâs, pas nèngalè jhârân celleng. Sè nompa' negghu' tèmbhângan. Kaulâ ngèdhing akantha sowara sè asalla dhâri nga'-tengnga'anna mahlok sè pa'-empa' ghellâ'. Ca'na sowara ghânèka, "Ghândhum sè bhâghus saliter arghâna padâ bân opa saarè, bân 3 liter ghândhum sè bânnèyan arghâna padâ bân opa saarè kèya. Tapè jhâ' marosak kabhungkana jaitun bân kebbhun anggur." Saamponna ghânèka, Cacempe ghellâ' mokka' segel sè nomer empa', bân kaulâ laju mèreng mahlok sè kapèng empa' ngoca', Kaulâ ngabâs, pas nèngalè jhârân sè pellay. Sè nompa' anyama Maot. È budiyânna ètoro' bunte' alam maot è seddi'na. Rèng-orèng ghânèka èparèngè kakobâsaan è saparapaddhâ bhumè, sopajâ bisa matè'è kalabân jhâlân paperrangan, kalaparan, panyakèt allèyan, bân run-burun alas sè ghâlâk. Saamponna ghânèka Cacempe ghellâ' mokka' segel sè nomer lèma'. Kaulâ pas nèngalè è bâbâna mezba bâdâ sokmana rèng-orèng sè matè èpatè'è orèng polana makowat dhâbuna Allah kalabân aberri' kasaksèyan. Rèng-orèng ghânèka aèra' èpakajâ, "Pangèran Sè Mahakobâsa, sè soccè sareng sè lerres, kantos bilâ Panjhennengngan buru ngadilana pandhudhu' bhumè bân ngokoma rèng-orèng sè matè abdidhâlem sadhâjâ ka'dinto?" Ma-sokma ghânèka èparèngè jubâ potè sèttong èbâng. Saamponna ghânèka pas èpakon bu-ambu lesso sakejjhâ', kantos ca-kancana sè saparjuwangan bân tan-tarètanna sè èpatè'ana akadhi abâ'èpon padâ ghenna' ampon akompol sadhâjâ. Kaulâ laju nèngalè Cacempe' ghellâ' mokka' segel sè nomer ennem. Pas bâdâ lèndhu sè nako'è. Arè dhâddhi celleng akadhi kaèn celleng sè kasar, bân bulân dhâddhi mèra akadhi dârâ. Tang-bintang ngalotor dhâri langngè' ka attas bhumè akadhi buwâna ara sè ghi' ta' massa' sè ngalotor dhâri bhungkana è bâkto èkennèng angèn rajâ. Langngè' èlang akadhi dhâlubâng sè èghulung. Sadhâjâ ghunong bân lo-polo èèrsèt dhâri kennengnganna. Saamponna ghânèka to-rato dhunnya, para pangrajâ, ma-panglima, rèng-orèng soghi bân rèng-orèng sè kobâsa sareng rèng-orèng laènna sè kaètong dunor sareng orèng sè bebas, sadhâjâ padâ ngètek è dhâlem bâgguwâ bân è kè'-lekke'na bâto ghunong. Sadhâjâ padâ aèra' ka nong-ghunong bân to-bâto ghânèka, "Mara cècè sèngko', erreppaghi mè' ollè ta' èoladhi bi' sè alèngghi è tahta rowa, bân lopot dhâri dhâdhukana Cacempèna Allah. Arè sè nako'è la dâpa'. Satèya sè alèngghi è tahta jârèya bân Cacempèna Allah jârèya duka, bân tadâ' orèng sèttonga sè kellar nangghung dhâdhukana jârèya." Wahyu bab 7. Saamponna ghânèka, kaulâ nèngalè malaèkat kaempa' ngadek è padduna bhumè sè pa'-empa'. Kat-malaèkat ghânèka nahan angèn sè pa'-empa' è bhumè sopajâ tadâ' angèn è tènggângan otabâ è tasè', otabâna è ka'-bhungka'an. Kaulâ pas nèngalè malaèkat laèn kalowar dâri tèmor, abhâkta segel dâri Allah sè odi'. Malaèkat ghânèka adikanè malaèkat sè kaempa ghellâ' sè ampon ollè kobâsa dâri Allah kaangghuy marosak tènggângan sareng tasè'. Sowarana kajâ, dhâbuna malaèkat ghânèka, "Tènggângan bân tasè' rèya jhâ' dhuli rosak ghâllu. Bâriyâ kèya ka'-bhungka'an, sabellunna sèngko' bân malaèkat laènna masangè tandhâ segel è dâina para abdhina Allah." Kaulâ pas ngatorè onèng jhâ' bâdâ 144.000 orèng sè dâina èpasangè tandhâ segel dâri Allah. Rèng-orèng ghânèka dâri 12 suku bhângsa Isra'il. Dâri sanèyap suku 12.000 orèng, èngghi panèka: suku Yehuda, Ruben, Gad, Asyer, Naftali, Manasye, Simeyon, Lewi, Isakhar, Zebulon, Yusuf bân Benyamin. Saamponna ghânèka kaulâ ngabâs polè, laju nèngalè manossa talèbât bânnya'na akadhi omba'. Tadâ' orèng sèttonga sè bisa ngètong bânnya'na. Manossa ghânèka asalla dâri sanèyap bhângsa, suku, naghârâ bân bhâsa. Sadhâjâ ngaghem jubâ tè-potè, sambi negghu' dâunna palma, adhep ka tahta bân ka Cacempe ghellâ'. Rèng-orèng ghânèka pas aèra' èpakajâ, "Kasalameddhân asalla dâri Allah sè alèngghi è tahta bân dâri Cacempe rowa!" Sadhâjâna malaèkat ngadek è sakalènglengnga tahta bân para pamimpin sarta mahlok sè pa'-empa' è ka'issa'. Kat-malaèkat ghânèka asojud è adâ'na tahta, pas nyembâ ka Allah. Sadhâjâ padâ adhâbu, "Amin! Molja'aghi Allah sè agung bân bicaksana! Salèrana patot narèma ocabhân sokkor bân kahormadhân sabânnya'na! Salèrana kobâsa bân kowat salanjhângnga! Amin!" Sala sèttong è antarana para pamimpin ghellâ' atanya ka kaulâ, "Rèng-orèng sè ajubâ potè jârèya sapa, bân dâri dimma?" "Kaulâ ta' onèng, Ghustè. Sampèyan dhibi' sè onèng," saodhâ kaulâ. Pamimpin ghânèka pas adhâbu ka kaulâ, "Jârèya rèng-orèng sè la salamet ngalèbâdhi bâkto panganèyajâ'ân sè talèbât berrâ'. Rèng-orèng jârèya la nyassa jubâna bân dârâna Cacempe sampè' potè. Jârèya sabâbbhâ satèya manjheng è adâ'na tahtana Allah bân abhâktè ka Salèrana sèyang malem è Padâlemman Soccè. Bân Salèrana sè alèngghi è tahta rowa bhâkal hadhira è seddi'na rèng-orèng jârèya kaangghuy ngaobi rèng-orèng jârèya. Rèng-orèng jârèya ta' kèra tao lapar otabâ pelka' polè, ta' kèra èkello arè otabâna panas sè ngeltak polè. Sabâb Cacempe sè alèngghi è nga'-tengnga'anna tahta rowa sè bhâkal ngowana rèng-orèng jârèya. Salèrana bhâkal nontona rèng-orèng jârèya ka aèng sè madhâteng kaodi'ân. Bân Allah bhâkal ngessodhâ aèng mata dhâri matana rèng-orèng jârèya." Wahyu bab 8. È bâkto Cacempe ka'issa' mokka' segel sè kapèng pètto', sowarghâ pas seppè ra-kèra satengnga jhâm abiddhâ. Kaulâ laju nèngalè malaèkat sè kapètto' sè ngadek è ajunanna Allah. Kat-malaèkat ghânèka èparèngè tarompet papètto'. Bâdâ sèttong malaèkat laèn sè abâkta padupa'an emmas rabu pas ngadek è adâ'na mezba. Malaèkat ghânèka èparèngè mènyan cè' bânnya'na kaangghuy èpasang ka a-du'ana ommaddhâ Allah, bân kaangghuy èatorraghi è mezba emmas sè bâdâ è adâ'na tahta. Okossa dupa sè teppa'na rabâ ghânèka ngo'bul dhâri astana malaèkat sè ngadek è ajunanna Allah ghellâ', asareng bân a-du'ana para ommaddhâ Allah. Saamponna ghânèka malaèkat ghellâ' mondhut padupa'an ghellâ', pas èessè'è apoy sè dhâri mezba, sarta pas èontallaghi ka attas bhumè. Galudhuk pas aghârudhu' bân dhâp-keddhâp salèng aghâliriyâp, sarta pas bâdâ lèndhu. Saamponna ghânèka, malaèkat sè ngastanè tarompet sè papètto' ghellâ' aya-sadhiyâ sè nopèya tarompeddhâ. Malaèkat sè nomer sèttong nopè tarompeddhâ, laju toron ojhân ès bân apoy acampor dârâ cè' dherressa ka bhumè. Sapartellonna bhumè katonon tadâ' karèna. Sapanèka jhughân sapartellonna ka'-bungka'an bân sanèyap rebbhâ sè biru. Malaèkat sè nomer duwâ' pas nopè tarompeddhâ, pas bâdâ bhârâng sè talèbât rajâna, akadhi ghunong sè rebbhâng èontallaghi ka dhâlem tasè'. Sapartellonna tasè' aobâ dhâddhi dârâ, bân sapartellonna mahlok sè bâdâ è dhâlem tasè' padâ matè. Sapanèka jhughân sapartellonna pal-kapal padâ mosna sadhâjâ. Saamponna ghânèka malaèkat sè nomer tello' nopè tarompeddhâ. Pas bâdâ bintang rajâ sè rebbhâng akadhiyâ colok, ghâggâr dhâri langngè', ngennèng ka sapartellonna ngay-songay bân bhâr-sombher. Nyamana bintang ghânèka Paè'. Sapartellonna aèng pas paè', bân bânnya' orèng matè polana ngènom aèng sè dhâddhi paè' ghânèka. Saamponna ghânèka malaèkat sè nomer empa' nopè tarompeddhâ. Bân sapartellonna arè laju èkennèng tamper. Sapanèka jhughân sapartellonna bulân bân sapartellonna tang-bintang kantos èlang sapartellonna kakowadhânna cahjâna. Sapanèka jhughân sapartellonna sèyang ta' tèra', sapanèka jhughân sapartellonna malem. Kaulâ pas ngabâs, laju ngèdhing mano' rajabâli sè teppa'na ngabbher è bâng-abâng aèra', "Palang! Palang! Palang sakabbhiyânna orèng è bhumè, mon malaèkat sè katello' laènna nopè tarompeddhâ dhâggi'!" Wahyu bab 9. Malaèkat sè nomer lèma' pas nopè tarompeddhâ, bân kaulâ pas nèngalè bâdâ bintang ghâggâr dhâri langngè' ka attas bhumè. Bintang ghânèka èberri'i koncina jhurangnga maot. Dhâddhi bintang ghânèka laju mokka' jhurangnga maot ghânèka. Dhâri dhâlemmanna pas kalowar okos akadhi okos dhâri tomang sè rajâ. Arè bân langngè' laju petteng polana okos sè dhâri jhurang ghânèka. Dhâri dhâlem okos ghellâ' pas kalowar bâlâng sè toron ka bhumè. Lang-bâlâng ghânèka èparèngè kobâsa sè padâ sareng kobâsa sè èparèngaghi ka kalajengkèng. Lang-bâlâng ghânèka ta' èparèngaghi arosak rebbhâ, otabâna ka'-bungka'an, otabâna men-tamennan laènna. Sè èèdinè coma nyerrang rèng-orèng sè è dhâina tadâ' tandhâna sègella Allah. Lang-bâlâng ghânèka ta' èèdinè matè'è rèng-orèng ghânèka, nangèng coma èèdinè nyèksa rèng-orèng ghânèka 5 bulân abiddhâ. Sakè'na polana sèksa'anna lang-bâlâng ghânèka padâ bân sakè'na mon èsengnga' kalajengkèng. È dhâlem 5 bulân ghânèka, rèng-orèng ghânèka aèhtèyar terro matèya, tapè ta' bisa matè. Rèng-orèng ghânèka terro matèya, nangèng maot jhâu dhâri abâ'na. Lang-bâlâng ghânèka akadhi jhârân sè mangkadhâ aperrang. È cèthagghâ bâdâ bhârâng sè katon akadhi mahkota emmas. Mowana padâ bân manossa. Obu'na akadhi obu'na orèng bâbinè'. Ghighina akadhi ghighina macan. Dhâdhâna ètotobi bhârâng sè akadhi kalambhi bessè. Monyèna kalèmbângnga akadhi monyèna ta-karèta jhârân sè teppa'na nyerbu ka paperrangan. Andi' bunto' bân sengnga' akadhi kalajengkèng. Bân è dhâlem bunto'na ghânèka bâdâ kakowadhânna sè èangghuy nyèksa manossa 5 bulân abiddhâ. Lang-bâlâng ghânèka bâdâ ratona sè marènta sadhâjâ bâlâng ghânèka. Bân ratona ghânèka èngghi panèka malaèkat sè èpassraè tanggung jawab parkara jhurang maot ka'issa'. Nyamana è dhâlem bhâsa Ibrani èngghi panèka Abadon, bân è dhâlem bhâsa Yunani Apoliyon, sè artèna Pangrosak. Bilai sè kapèng sèttong ampon lèbât, saamponna ghânèka bâdâ bilai dhâdhuwâ aghi' sè ghi' bhâkal kalakona. Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer ennem nopè tarompèddhâ. Kaulâ pas mèreng sowara dhâri paddhu sè pa'-empa' è mezba emmas sè bâdâ è ajunanna Allah. Sowara ghânèka adhâbu ka malaèkat sè nomer ennem ghellâ', "Ocol malaèkat sè kaempa' sè ètalè'è è Songay Efrat rowa!" Malaèkat sè kaempa' ghânèka laju èocol. Malaèkat ghânèka padâ èsadhiyâ'aghi kusus kaangghuy ejjhâm, arè, bulân, bân taon ghânèka kaangghuy matè'è sapartellonna ommat manossa sadhâjâna. Kaulâ èparèngè onèng jhâ' kan-pasukan ran-jhârân ghânèka bâdâ 200 juta bânnya'na. Bân è dhâlem pangatonan, kaulâ nèngalè ran-jhârân ghânèka bân rèng-orèngnga sè nompa'. Rèng-orèng sè nompa' jhârân ghânèka akalambhi bessè sè bârnana mèra ngadârbhâng, bungo akadhi mamatan bungo, bân konèng bâlèrâng. Cèthagghâ ran-jhârân ghânèka akadhi cèthagghâ macan, bân dhâri colo'na kalowar apoy, okos, bân bâlèrâng. Sapartellonna manossa matè polana bâlâi sè tatello' ghânèka: apoy, okos bân bâlèrâng sè kalowar dhâri colo'na ran-jhârân ghellâ'. Kakowadhânna ran-jhârân ghânèka bâdâ è colo'na bân è bunto'na. To'-bunto'na akadhi olar sè acèthak. Ran-jhârân ghânèka nyèksa manossa ngangghuy bunto'na. Nangèng, karna ommat manossa sè ta' matè polana sadhâjâna bâlâi ghânèka, ta' poron adina'aghi lalakonna tanangnga dhibi'. Rèng-orèng ghânèka ta' poron ambu nyembâ roh-erroh jahat bân la-brahala emmas, salaka, dimbâghâ, bâto bân kaju sè ta' bisa nangalè bân ta' bisa ngèdhing sarta ta' bisa ajhâlân. Rèng-orèng ghânèka jhughân ta' poron adina'aghi kon-lalakonna sè jahat, èngghi panèka sè dhujân matè'è orèng, mo-èlmo sè gaèb, zina, sareng co'-ngèco'. Wahyu bab 10. Kaulâ pas nèngalè sèttong malaèkat laèn sè parjhughâ toron dhâri sowarghâ. Malaèkat ghânèka katotobhân ondhem, bân andhâng ngobângè sèrana. Raèna nyonar akadhi arè, bân bettessa akadhi cangghâ apoy. È astana bâdâ ghulunganna kètab kènè' sè abukka'. Padâna sè kangan nèddhâ' ka tasè', bân sè kacèr nèddhâ' ka tèngghângan. Malaèkat ghânèka pas aèra' èpakajâ. Sowarana akadhi ghaungnga can-macan. Saamponna malaèkat ghânèka aèra', pas èsaodhi bi' ghâludhuk sè papètto'. Sowarana aghârudhu'. È bâkto ghâludhuk sè papètto' ghânèka buru amonyè, bi' kaulâ sajjhâna ècateddhâ. Nangèng kaulâ mèreng sowara dhâri sowarghâ sè adhâbu sapanèka, "Rosiya'aghi apa sè èkoca'aghi ghâludhuk sè papètto' jârèya. Jhâ' catet." Saamponna ghânèka, malaèkat sè bi' kaulâ ètengalè nèddhâ' ka tasè' bân nèddhâ' ka tèngghângan è ka'issa' ngangka' astana ka langngè'. Malaèkat ghânèka asompa bi' asmana Allah sè odhi' salanjhângnga, sè nyèpta'aghi langngè', bhumè bân tasè' sarta sadhâjâna èssèna. Malaèkat ghânèka adhâbu, "Bâktona ta' èpanyorodhâ polè. Tapè mon malaèkat sè kapèng pètto' nopè tarompèddhâ, Allah bhâkal alampa'aghiyâ rancana rosiyana akantha sè la èberta'aghi ka di-abdhina, iyâ arèya para nabbhi." Saamponna ghânèka, sowara sè èkaèdhing kaulâ dhâri sowarghâ ghellâ' adhâbu polè ka kaulâ, dhâbuna, "Kassa' kala' ghulunganna kètab sè abukka' sè bâdâ è tanangnga malaèkat sè nèddhâ' ka tasè' bân ka tèngghângan rowa." Dhâddhi kaulâ laju entar ka malaèkat ghânèka bân nyo'on sopajâ ghulungan kènè' ghellâ' èparèngngaghi ka kaulâ. Ca'na dhâbuna, "Mara kala', pas kakan. È dhâlem tabuna bâ'na jârèya bhâkal paè'a, tapè è colo'na bâ'na manès akantha maddhu." Kaulâ ngala' ghulungan kènè' ghellâ' dhâri astana, pas èteddhâ. È colo' rassana manès akadhi maddhu. tapè saamponna èkalodhu', è dhâlem tabu' laju paè'. Saamponna ghânèka, kaulâ èparènta'aghi sapanèka, "Kabhârraghi polè pabhertah bertah dhâri Allah parkara sabângsa, ra-naghârâ, sabhâsa, bân to-rato." Wahyu bab 11. Kaulâ pas èparèngè kaju sè mèrèp tongket kor-okor, sarta pas èparènta'aghi sapanèka, "Kassa' okor Padalemman Soccè bân mezbana. Ètong bârâmpa bânnya'na orèng sè abhâktè è jârèya, tapè jhâ' okor tanèyan sè bâdâ è lowarra Padalemman Soccè jârèya, sabâb bâgiyân jârèya la èpassra'aghi ka rèng-orèng sè ta' tao ka Pangèran. Rèng-orèng jârèya bhâkal nyek-ngènyegghâ kottha sè soccè rowa 42 bulân abiddhâ. Sèngko' ngotosa saksè kadhuwâ sè ngangghuy kalambhi kasossa'an, bân tang saksè jârèya bhâkal ngomommaghiyâ bhertha dhâri Allah 1260 arè abiddhâ." Saksè sè dhâdhuwâ' ghânèka bhungkana jaèton dhâdhuwâ' bân ko'-tongko'na damar dhâdhuwâ' sè bâdâ è ajunanna Pangèranna alam dhunnya. Mon bâdâ orèng sè alakowa ta' bhâghus ka sè dhâdhuwâ' ghânèka, dhâri colo'na laju kalowar apoy sè matebbhâs so-mosona. Kalabân cara sè sapanèka, pasèra'a saos sè nyaksè'ana saksè sè dhâdhuwâ' ghânèka tanto matè. Sè dhâdhuwâ' ghânèka ghâdhuwân kobâsa notop langngè', mè' ollè ta' toron ojhân saabiddhâ abâ'na ngomommaghi bhertha dhâri Allah. Jhughân ghâdhuwân kobâsa ka sadhâjâna sombherra aèng, kaangghuy ngobâ aèng èpadhâddhi dhârâ. Jhughân ghâdhuwân kobâsa mokol bhumè bi' sadhâjâna macemma bâlâi, bilâ'â saos mènorot sakencengnga. Samarèna sè dhâdhuwâ' ghânèka ngabhârraghi bhertana, burun alas sè asalla dhâri jhurâng maot bhâkal alabâna ka sè dhâdhuwâ' ghânèka. Mayyiddhâ bhâkal ajhâlemperrana è lorong rajâna kottha rajâ, kennengnganna Pangèranna è salib. Nyama parompama'anna kottha ghânèka Sodom otabâ Messer. Rèng-orèng dhâri sadhâjâna naghârâ, suku, bhâsa, bân bhângsa bhâkal nèngalana mayyiddhâ sè dhâdhuwâ' ghânèka 3 arè satengnga abiddhâ, bân ta' ngèdinè yit-mayyit ghânèka èbhendhem. Pandhudhu'na bhumè bhâkal pèraghâ polana saksè sè dhâdhuwâ' ghânèka matè. Rèng-orèng ghânèka bhâkal araya'aghiyâ matèna saksè sè dhâdhuwâ' ghânèka, bân salèngnga kèrèm hadiya polana nabbhi sè kadhuwâ' ghânèka ampon madhâteng sèksa'an sabânnya'na ka sadhâjâna orèng è bhumè. Saamponna ollè 3 arè satengnga, laju dhâteng nyabâ sè maodhi' dhâri Allah bân maso' polè ka dhâlem nabbhi sè kadhuwâ ghânèka. Sè kadhuwâ ghânèka laju jâgâ, kantos rèng-orèng sè nèngalè padâ cè' tako'na. Saamponna ghânèka, nabbhi sè kadhuwâ' ghânèka mèyarsa bâdâ sowara sè kajâ ngolok dhâri sowarghâ, "Mara, ongghâ dâ' enna'!" È adâ'na matana so-mosona, sè kadhuwâ ghânèka laju ongghâ ka sowarghâ, katopowan ondhem. È bâkto ghânèka pas bâdâ lèndhu sè talèbât nako'è. Saparpolonna kottha ghânèka ancor, bân 7000 orèng matè polana lèndhu ghânèka. Rèng-orèng laènna cè' tako'na, laju padâ amolja'aghi kaagunganna Allah è sowarghâ. "Bâlâi sè kapèng duwâ' ampon lèbât. Nangèng oladhi, bâlâi sè kapèng tello' bhâkal nyosola sakejjhâ' aghi'." Malaèkat sè kapèng pètto' pas nopè tarompèddhâ, bân è sowarghâ bâdâ ra-sowara sè cè' kajâna, sè adhâbu sapanèka, "Kakobâsa'an kaangghuy marènta dhunnya satèya bâdâ è astana Pangèran, Rato Panyalamet sè la èjhânjhiyaghi Salèrana. Salèrana bhâkal marènta'a salanjhângnga." Pamimpin sè 24 orèng sè alèngghi è tahta è ajunanna Allah ka'issa' laju asojud bân nyembâ ka Allah. Atorra rèng-orèng ghânèka, "Pangèran Allah Sè Mahakobâsa, sè bâdâ bân sè ampon bâdâ dhâri mamolana, abdidhâlem sadhâjâ mator sakalangkong polana Junandhâlem ngaghem kakobâsa'anna sè rajâ bân ampon molaè marènta. Rèng-orèng sè ta' onèng ka Pangèran ngamok, sabâb ampon bâktona Junandalem nèbâ'aghi dhukana, jhughân ampon napa' sa'addhâ Junandalem ngadilana rèng-orèng matè. Samangkèn bâktoèpon Junandalem aparèng ghânjhârân ka para abdhina, èngghi panèka para nabbhi, bân ka sadhâjâna ommaddhâ Junandalem, èngghi panèka sadhâjâna orèng sè abhâktè ka Junandalem, sè rajâ sareng sè kènè'. Samangkèn bâktona maancor rèng-orèng sè maancor bhumè." Padâlemmanna Allah è sowarghâ laju abukka'. Katèngal è ka'issa' bâdâ petthè parjhânjhiyân. Dhâp-keddhâp pas patang kareddhâp, bân sowarana ghâludhuk salang pajhegghur, sarta ètoro'è lèndhu bân ojhân ès sè talèbât dherressa. Wahyu bab 12. È langngè' kaulâ nèngalè bâdâ bhârâng sè talèbât ajib. Bâdâ orèng bâbinè' ngaghem rasoghân arè, teppa'na ngadek è attas bulân. È sèrana bâdâ jhâmangnga sè bâdâ bintangnga 12 mèghi'. Bâbinè' ghânèka kalerressan bubut, bân sarrèna ampon napa' bâktona sè bhâbhârâ, laju acerrèng kasakè'en. Kaulâ pas nèngalè bhârâng sè ajib laènna è langngè'. Bâdâ naghâ mèra sè cè' rajâna acèthak papètto' bân atandhu' 10. Cèthak sè papètto' ghânèka padâ ngangghuy jhâmang sèttong èbâng. Naghâ ghânèka ngèrèt sapartellona tang bintang è langngè' bi' bunto'na, pas èpèlpallaghi ka bhumè. Naghâ ghânèka manjheng è adâ'na bâbinè' sè bhâbhârâ ghellâ', maksoddhâ ngontala pottrana mon ampon lahèr. Bâbinè' ghânèka bhâbhâr pottra lalakè' sè marènta'a sadhâjâna manossa sareng tongket bessè. Nangèng pottra ghânèka èrampas dhâri bâbinè' buru, pas èghibâ ka Allah ka adâ'na tahtana. Bâbinè' ghellâ' buru ka ra-ara, ka kennengngan sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng Allah kaangghuy salèrana. È kennengngan ghânèka bâbinè' ghellâ' èpèyara'a 1.260 arè abiddhâ. È sowarghâ pas bâdâ perrang. Mikhael sareng kat-malaèkaddhâ aperrang bân naghâ ghânèka. Naghâ ghânèka alabân ka Mikhael, ètolongè kat-malaèkaddhâ. Nangèng naghâ ghânèka kala. Naghâ ghânèka bân kat-malaèkaddhâ padâ ta' èèdinè enneng è sowarghâ polè. Naghâ sè rajâ ghânèka èbuwâng kalowar. Ghânèka olar towa sè anyama Iblis otabâ Erroh Jahat, sè nèpo saantero dhunnya. Naghâ ghânèka èbuwâng ka bhumè sareng kat-malaèkaddhâ. Kaulâ pas mèreng sowara sè kajâ è sowarghâ, adhâbu sapanèka, "Satèya bâktona Allah masalameddhâ ommaddhâ. Satèya Allah noduwâghi kobâsana mènangka Rato. Satèya Rato Panyalamet sè èjhânjhiyâghi rowa noduwâghi kakobâsa'anna kèya. Sabâb sè ngaranè tan-tarètanna sèngko' bân bâ'na è ajunanna Allah sèyang bân malem, la èpakalowar dhâri sowarghâ, la èpakala bi' tan-tarètanna sèngko' bân bâ'na kalabân dhârâna Cacempe rowa, sarta kalabân bhertha sè bhendher dhâri Allah sè èkabhârraghi tan-tarètan jârèya. Tan-tarètanna sèngko' bân bâ'na jârèya èhlas ngorbhânnaghi nyabâna sampè' matè. Dhâddhi sowarghâ bân saèssèna mara padâ anga-bhunga. Tapè palang bhumè bân tasè', sabâb Iblis la toron ka bâ'na kalabân atè sè cè' pegghellâ, sabâb tao jhâ' bâktona la karè sakejjhâ'." È bâkto naghâ ghânèka apangrasa jhâ' abâ'na ampon èbuwâng ka bhumè, laju molaè nyerser bâbinè' sè bhâbhâr lalakè' ghellâ'. Nangèng bâbinè' ghânèka èparèngè kalèmbângnga rajabhâli sè rajâ dhâdhuwâ', sopajâ bisa ngabbher ka kalèngghiyânna è ra-ara. È kennengnganna salèrana èpèyara'a 3 taon satengnga abiddhâ, sopajâ salamet dhâri serranganna naghâ ghânèka. Naghâ ghânèka laju nyemburraghi aèng dhâri colo'na cè' bânnya'na ka bâbinè' ghânèka, sopajâ bâbinè' ghânèka talanyo'a. Nangèng bhumè abhânto bâbinè' ghânèka, bhumè anganga pas ngerro' aèng sè kalowar dhâri colo'na naga ghellâ'. Naga ghânèka cè' peggella ka bâbinè' ghânèka, dhâddhi laju nyerbu toronanna bâbinè' ghânèka sè laèn, èngghi panèka sadhâjâna orèng sè ta'at ngèstowaghi papakonna Allah, bân sè aparèng kasaksèyan parkara Isa bân kobâsana. Naga ghânèka laju manjheng èpasèsèr. Wahyu bab 13. Kaulâ pas nèngalè bâdâ kèbân rajâ kalowar dhâri dhâlem tasè'. Kèbân ghânèka atandhu' 10 bân acèthak papètto'. È tandhu'na sè 10 ghânèka bâdâ jhâmang sèttong èbâng. Bân è sanèyap cèthagghâ bâdâ tolèsanna, aropa nyama panyèya'an ka Allah. Kèbân sè ètangalè kaulâ ghânèka ropana akadhi macan toltol, sokona akadhi sokona bâruwâng, congorra akadhi congorra macan. Kèbân ghânèka bi' naga ghellâ' laju èberri'i kakowadhânna dhibi', sareng tahtana bân kakobâsa'anna sè rajâ. Sèttong è antarana cèthagghâ kèbân ghellâ' katon loka bâkbâk. Tapè loka ghânèka ampon bârâs. Saèssèna bhumè noro' kèbân ghânèka kalabân parasa'an heran. Bân rèng-orèng bhumè ghânèka mojâ naga ghellâ' polana sè aberri' kakobâsa'an ka kèbân ghânèka. Bân rèng-orèng ghânèka mojâ kèbân ghânèka jhughân, sadhâjâ padâ ngoca', "Tadâ' sè padâ bi' kèbân rèya! Tadâ' sè bisa aperrang bi' kèbân rèya!" Kèbân ghânèka èèdini ngoca'aghi pa-ponapa sè cè' sombongnga bân ya-nyèya Allah, bân èèdini marènta 42 bulân abiddhâ. Kèbân ghânèka pas molaè ya-nyèya Allah, bân asmana Allah, sapanèka jhughân kalèngghiyânna Allah, bân sadhâjâna sè alèngghi è sowarghâ èya-sèya. Kèbân ghânèka èèdini jhughân merrangè ommaddhâ Allah bân makala ommat ghânèka. Jhughân èparèngè kakobâsa'an ka sadhâjâna suku, naghârâ, bhâsa bân bhângsa. Kèbân ghânèka bhâkal èsembhâ'â sadhâjâna orèng sè odi' è attas bhumè, kajhâbhâna rèng-orèng sè nyamana ampon èdhaptar sabellunna dhunnya ècèpta'aghi, è dhâlem kètabbhâ orèng odi' kaagunganna Cacempe sè ampon èsambelli. Dhâddhi, mon sampèyan bisa mèyarsa, pèyarsa'aghi bhârta panèka! Orèng sè kodhu ètawan, mastè ètawan. Bân orèng sè kodhu èpatè'è bi' peddhâng, mastè èpatè'è bi' peddhâng. Lantaran jârèya, ommaddhâ Allah kodhu kowat bân èsto. Kaulâ pas nèngalè kèbân laèn dhâri dhâlem bhumè. Kèbân ghânèka atandhu' dhâdhuwâ' akadhi tandhu'na budhu'na domba. Sowarana akadhi sowarana naga. È adâ'na kèbân sè jhâng-adâ'ân ka'issa', kèbân ghânèka ngangghuy kakobâsa'an sè rajâ sè èkaollè dhâri kèbân ghânèka jhughân. Saantero bhumè bân sadhâjâ sè enneng è attas bhumè ghânèka èpaksa nyembhâ kèbân sè jhâng-adâ'ân ghellâ'. Sè lokana sè bâkbâk ampon bârâs. Kèbân sè kapèng dhuwâ' ghellâ' mabâdâ kaajibhân-kaajibhân sè rajâ. È adâ'na sadhâjâna orèng kèbân ghânèka matoron apoy dhâri langngè' ka bhumè, bân sadhâjâna orèng sè odi' è bhumè ètèpo bân kaajibhân-kaajibhân sè ollè èbâdâ'aghi kèbân ghânèka è adâ'na kèbân sè jhâng-adâ'ân ghellâ'. Rèng-orèng ghânèka sadhâjâ padâ èpakon abâdhi arcana kèbân sè ampon èpaloka bân peddhâng tapè pagghun odi' ka'issa'. Kèbân sè kapèng dhuwâ' ghânèka èèdini aberri' nyabâ ka arca ghânèka. Dhâddhi arca ghânèka bisa acaca bân matè'è sadhâjâna orèng sè ta' poron nyembhâ ka abâ'na. Sadhâjâna orèng, rajâ bân kènè', soghi bân mèskèn, dunor bân orèng mardhikan, bi' kèbân ghânèka èpaksa narèma tandhâ è tanang kanganna otabâ è dhâina. Tadâ' orèng sè bisa awal-juwal otabâ lè-mellè mon ta' ghâdhuwân tandhâ ghânèka, èngghi panèka nyamana kèbân ghânèka dhibi'. otabâna angka sè ènyata'aghi nyama ghânèka. È ka'iyâ kodhu bâdâ hèkmat. Orèng sè bicaksana bisa ngètong artèna angkana kèbân ghânèka, sabâb angka ghânèka nyamana manossa. Angkana èngghi panèka 666. Wahyu bab 14. Kaulâ pas ngabâs, laju nèngalè Cacempe ka'issa' ngadek è attas Ghumok Sion, èsarengngè orèng sè bânnya'na 144.000. Rèng-orèng ghânèka è dhâina padâ bâdâ tolèsanna, nyamana bân asmana Ramana. Kaulâ pas mèreng sowara aghârudhu' dhâri langngè' akadhi monyèna ghârujugân sè rajâ, bân akadhi ghârudhu'na ghâludhuk sè rajâ. Sowara ghânèka akadhi monyèna mosigghâ rèng-orèng sè nabbhu calèmpong. Orèng sè 144.000 ka'issa' anyanyè nyanyèyan sè anyar è adâ'na tahta bân mahlok sè pa'-empa', sarta para pamimpin è sakalènglengnga tahta ka'issa'. Pasèra'a saos ta' bisa ajhâr nyanyèyan ghânèka, kajhâbhâna orèng sè 144.000 ghellâ' sè ampon èpabebas dhâri bhumè. Rèng-orèng ghânèka orèng sè pagghun mornè akadhi paraban, polana ta' apolong tèdhung sareng bâbinè'. Rèng-orèng ghânèka noro' bunte' Cacempe ghellâ' ka'amma'a saos. Dhâri antarana ommat manossa, rèng-orèng ghânèka sè ampon èpabebas mènangka tor-ator dhâ'-adâ'na ka Allah sareng ka Cacempe. Rèng-orèng ghânèka ta' onèng lècèk, bân tadâ' calèna sakalè. Kaulâ pas nèngalè malaèkat laèn sè ngabbher tèngghi è langngè'. Malaèkat ghânèka abhâkta Kabhâr Bhâghus sè langgheng kaangghuy èpanapa' ka manossa è bhumè, èngghi panèka sadhâjâna bhângsa, suku, bhâsa, bân naghârâ. Malaèkat ghânèka aèra' èpakajâ, "Patako' ka Allah bân molja'aghi kaagunganna, sabâb la bâktona Allah ahakimè manossa. Mara sembhâ Salèrana sè abâdhi langngè', bhumè, tasè', bân sakabbhiyânna sombherra aèng." Malaèkat sè kapèng dhuwâ' nyosol malaèkat sè kapèng sèttong sambi aèra', "La ghâgghâr! Kottha Babel sè rajâ la ghâgghâr! Kottha jârèya la mamabu' sakabbhiyânna bhângsa bi' aèng anggur, iyâ arèya anggur dhâri napso ma'sèyadda!" Malaèkat sè kapèng tello' nyosol malaèkat sè kadhuwâ ghellâ' sambi aèra' sowarana èpakajâ, "Orèng sè mojâ kèbân rowa bân arcana, bân andi' tandhâna kèbân jârèya è dhâina otabâ è tanangnga, orèng jârèya bhâkal ngènomma anggurra Allah, iyâ arèya anggur dhâdhukana sè la ètotta' ka dhâlem bâdânna, ta' èkorangè sakonè'a bâlâkka'. Rèng-orèng jârèya kabbhi bhâkal èsèksa'a è dhâlem apoy bân bâlirâng, è adâ'na kat-malaèkat sè soccè bân è ajunanna Cacempe rowa. Kokossa apoy sè nyèksa rèng-orèng jârèya bhâkal ngokosa terros tadâ' ambuna. Sèyang malem rèng-orèng jârèya tadâ' ambuna èsèksa, iyâ arèya rèng-orèng sè nyembhâ ka kèbân rowa bân arcana, sakabbhiyânna orèng sè ngangghuy tandhâ nyamana kèbân jârèya." È dhâlem parkara panèka, ommaddhâ Allah sè ngèstowaghi kon-papakonna Allah bân èsto ka Isa, parlo kowat ngadhebbhi kasossa'an. Kaulâ pas mèreng sowara dhâri sowarghâ adhâbu, "Tolès rèya: Pojhur orèng sè matè teppa'na aladhinè Pangèran." "Bhendher," dhâbuna Errohna Allah. "Rèng-orèng jârèya bhâkal ambuwâ alako berrâ', polana hasèlla pangaladhinanna bhâkal abhârengngana abâ'na salanjhângnga." Kaulâ pas ngabâs, laju nèngalè bâdâ ondhem sè potè. È attassa ondhem ghânèka bâdâ sè alèngghi katonna akadhi manossa. È sèrana bâdâ mahkota emmas, bân è astana bâdâ arè' sè tajem. Saamponna ghânèka pas bâdâ malaèkat laèn kalowar dhâri Padâlemmanna Allah. Malaèkat ghânèka aèra' èpakajâ ka sè alèngghi è attas ondhem ghellâ', Bâsbâssaghi arè'na bâ'na jârèya bân anyè' satèya, sabâb la bâktona anyè', bhumè la cokop towa kaangghuy èanyè'." Sè alèngghi è attas ondhem ghellâ' pas abâsbâssaghi arè'na ka bhumè, bân bhumè ghânèka laju èanyè'. Saamponna ghânèka, kaulâ nèngalè malaèkat laèn polè kalowar dhâri Padâlemmanna Allah è sowarghâ. Malaèkat ghânèka ngastanè arè' sè tajem jhughân. Saamponna ghânèka, malaèkat laèn sè ngobâsaè apoy rabu dhâri mezba. Malaèkat ghânèka aèra' èpakajâ ka malaèkat sè ngastanè arè' sè tajem ghellâ'. "Bâsbâssaghi arè'na, terra wa-buwâna bhungkana anggur è bhumè, sabâb buwâna la messa' kabbhi." Dhâddhi malaèkat ghânèka abâsbâssaghi arè'na ka bhumè bân ngarè' wa-buwâna anggur ghânèka dhâri bhungkana, pas èontallaghi ka pamerressanna anggur dhâdhukana Allah sè ampon ngalowa. Wa-buwâna anggur ghânèka èperres è lowar kottha, bân dhâri pamerressanna anggur ghânèka aghili dârâ akadhi songay, jhâuna kantos 300 kilomèter, dhâlemma para' 2 mèter. Wahyu bab 15. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè è langngè' bâdâ bhârâng sè ajib bân talèbât lowar biyasa. Bâdâ malaèkat papètto' bân bâlâi sè dhi-budhi papètto'. Panèka dhi-budhina Pangèran sè nèbâ'aghi bhâbhendhuna. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè bhârâng sè katon akadhi tasè' kaca acampor apoy. Kaulâ jhughân nèngalè rèng-orèng sè mennang ka kèbân bân arcana ka'issa', bân mennang ka rèng-orèng sè nyamana ètandhâi sareng angka. Rèng-orèng sè mennang ghânèka manjheng è pènggirra tasè' kaca sambi neggu' calèmpong paparèngnga Allah ka abâ'na. Bân rèng-orèng ghânèka anyanyè nyanyèyanna Mosa, abdhina Allah, bân nyanyèyanna Cacempe, sapanèka monyèna, "Pangèran Allah sè Mahakobâsa, sadhâjâ sè èlampa'aghi Junandâlem sanget agung sareng ajib ongghu. Ratona sadhâjâna bhângsa, adil ongghu sareng tadhâ' salana. Sè èlampa'aghi Junandâlem sadhâjâna. Pasèra sè ta' tako' ka Junandâlem? Ghustè. Pasèra sè ta' poron ngaberraghi kaagungannèpon Junandâlem? Namong Junandâlem sè soccè. Sadhâjâna bhângsa bhâkal dâtengnga nyemba ka Junandâlem polana sadhâjâna kaadilan sè èlampa'aghi Junandâlem ampon ètengalè sadhâjâna orèng. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè Padâlemman Soccè è sowarghâ abukka', bân Kemah Soccè bâdâ è dhâlemmanna. Malaèkat sè kapètto' bân bâlâi sè papètto' ka'issa' kalowar dhâri Padâlemman Soccè. Rasoganna dhâri kaèn linen sè bersè bân aghâlirrep. Kat-malaèkat ghânèka ngaghem totobhâ dhâdhâ dhâri emmas. Saamponna ghânèka sala sèttong dhâri mahlok ghellâ' ngatorraghi ka malaèkat sè kapètto' ghânèka dhâ-bâddhâ dhâri emmas sè possa' aèssè dhâdhukana Allah, Allah sè odi' salanjhângnga. Padâlemman Soccè ghânèka pas possa' bân okos dhâri kaagunganna Allah bân kobâsana. bân saabiddhâ bâlâi sè papètto' sè èbhâkta malaèkat sè kapètto' ghellâ' ghi' ta' lastarè, tadâ' orèng sèttonga sè bisa maso' ka Padâlemman Soccè ghânèka. Wahyu bab 16. Kaulâ pas mèreng sowara sè rajâ dhâri Padâlemman Soccè ka malaèkat sè kapètto' ka'issa', "Kassa' tota' essèna bâddhâna dhâdhukana Allah rowa ka attas bhumè!" Malaèkat sè nomer sèttong notta' essèna bâddhâna ka bhumè. Rèng-orèng sè ngangghuy tandhâna kèbân ghellâ' bân rèng-orèng sè nyembhâ ka arcana laju padâ kalowar bu-tombu sè sara bân cè' nyo'-nyo'na. Saamponna ghânèka malaèkat sè nomer dhuwâ' notta' essèna bâddhâna ka dhâlem tasè'. Aèng tasè' pas aobâ akadhi dhârâna orèng matè, bân sadhâjâna mahlok sè odi' è dhâlem tasè' padâ matè sadhâjâ. Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer tello' notta' essèna bâddhâna ka ngay-songay bân ka bhâr-somberrâ aèng, bân aèngnga laju dhâddhi dhârâ. Kaulâ mèreng malaèkat sè ngobâsaè aèng adhâbu, "Okoman sè ètèba'aghi Junandalem adil, Ghustè Sè Mahasocè, Allah sè bâdâ, bân sè ampon bâdâ dhâri mamolana. Rèng-orèng ka'issa' ampon mangalocor dhârâna ommat sareng dhârâna para nabbhi. Samangkèn sareng Junandalem èpangènom dhârâ. Okoman ghâpanèka ampon sapantessa." Kaulâ pas mèreng sowara dhâri mezba adhâbu, "Pangèran, Allah Sè Mahakobâsa, sadhâjâna okoman sè ètèba'aghi Junandalem lerres sareng adil." Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer empa' notta' essèna bâddhâna ka arè, bân arè ghânèka laju èèdinè mapotthon manossa sareng panassa sè ngeltak. Manossa èpapotthon sareng panassa sè ngeltak, bân rèng-orèng ghânèka abâsto asmana Allah sè ngobâsaè sadhâjâna bâlâi ghânèka. Sanarè sapanèka, manossa ghânèka ta' poron atobhât dhâri sa-dusana bân ta' poron amoljâ'aghi kaagunganna Allah. Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer lèma' notta' essèna bâddhâna ka tahtana kèbân ghellâ'. Saantero karaja'anna kèbân ghânèka pas petteng, bân manossa ngèkkè' jhilâna kasakè'en. Rèng-orèng ghânèka pas abâsto Allah è sowarghâ polana abâ'na sakè' kabbhi bân ètemmo bu-tombu. Nangèng rèng-orèng ghânèka pagghun ta' atobhât dhâri lalakonna sè jahat. Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer ennem notta' essèna bâddhâna ka Songay Efrat sè rajâ ka'issa'. Songay ghânèka laju kerrèng, kantos to-rato dhâri tèmor bisa alomampa lèbât è songay ghânèka. Kaulâ pas nèngalè erroh jahat tatello'. Robâna akadhi kata'. Kata' ghânèka sè sèttong kalowar dhâri colo'na naghâ, bâdâ sè dhâri colo'na kèbân, bân dhâri colo'na nabbhi palsu. Ghânèka erroh jahat sè mabâdâ kaajiban-kaajiban. Erroh sè tatello' ghânèka entar ka to-rato sadhunnya. To-rato ghânèka èpakompol èpaperranga è arè sè rajâ, èngghi panèka arèna Allah Sè Mahakobâsa. Èdingngaghi! Sèngko' dâteng padâ bân malèng. Pojhur orèng sè pagghun aya-sadhiyâ bân ajâgâ kalambhina, dhâddhi ta' ajhâlân abângkang bân todus è adâ'na orèng bânnya'. Saamponna ghânèka, roh-roh ghânèka makompol to-rato ghellâ' è kennengngan sè è dhâlem bhâsa Ibrani ènyamaè Harmagedon. Saamponna ghânèka, malaèkat sè nomer pètto' notta' essèna bâddhâna ka bâng-abâng. Pas bâdâ sowara sè kajâ dhâri tahta è Padâlemman Soccè, dhâbuna, "La marè!" Laju bâdâ dhâp-keddhâp salèng pakardhâp bân ghâludhuk sè salèng pajhegghur. Ètoro'è lendhu sè rajâ. Ta' tao bâdâ lendhu sè kantha ghânèka sajjhegghâ manossa ècèpta'aghi. Ghânèka lendhu sè palèng nako'è. Kottha sè rajâ ghânèka bellâ dhâddhi tello' bâgiyân, bân tha-kottha è sadhâjâna naghârâ è dhunnya padâ ancor. Allah laju èmot ka kottha Babel sè rajâ ka'issa'. Kottha ghânèka sareng Allah laju èpangènom anggur dhâri bâddhâna anggur dhâdhukana sè ngalowa. Lo-polo padâ èlang, bân nong-ghunong padâ mosna. Ojhân ès rajâ, sabbhân ès sèttong berrâ'na 50 kilo, ghâggâr dhâri langngè' nyècce'è rèng-orèng. Rèng-orèng ghânèka abâsto Allah polana bâlâi ojhân ès sè nako'è ghânèka. Wahyu bab 17. Saamponna ghânèka, sala sèttong dhâri malaèkat sè kapètto' sè ngastanè dhâ-bâddhâ papètto' ghellâ' nyander ka kaulâ, laju adhâbu, "Mara bâ'na èdudduwâna bârâmma okomanna sondel rajâ rowa, iyâ arèya kottha rajâ sè èpaddhek è seddi'na ngay-songay. To-rato dhunnya alako ma'sèyat bi' sondel jârèya, bân essèna bhumè dhâddhi mabu' polana ngènom anggur kama'sèyadhân." Kaulâ laju èkobâsaè Errohna Allah bân èbâkta malaèkat ghellâ' ka ra-ara. È ka'issa' kaulâ nèngalè orèng bâbinè' toju' è attassa kèbân rajâ sè abârna mèra towa, sè possa' bân tolèsan ma-nyama panyèya'an kaagem Allah. Kèbân ghânèka acèthak papètto' bân atandhu' 10. Bâbinè' ghânèka akalambhi bungo tèrong bân mèra towa, èrèngghâ bân rarèngghân emmas, tan-mamatan bân mottèyara. Bâbinè' ghânèka neggu' bukor emmas sè possa' aèssè sabârâng sè jahat bân kotor, hasèlla kama'sèyadhânna. È dhâina bâdâ tolèsanna sèttong nyama sè aghândhu' artè Rusia. Nyama ghânèka èngghi panèka, "Babil sè rajâ, ebhuna sakabbhiyânna sondel bân orèng bhejjhât sadhunnya." Kaulâ pas nèngalè jhâ' bâbinè' ghânèka mabu' bân dhârâna ommaddhâ Allah sarta dhârâna rèng-orèng sè èpatè'è polana èsto ka Isa. È bâkto kaulâ nèngalè bâbinè' ghânèka, kaulâ heran. Malaèkat ghellâ' pas adhâbu ka kaulâ, "Arapa bâ'na mè' heran? Mara bâ'na èbâlâ'na rosèyana bâbinè' jârèya bân rosèyana kèbân sè ètompa' rowa, iyâ arèya kèbân sè acèthak pètto' bân atandhu' 10 rowa. Kèbân jârèya lambâ' tao odi', tapè satèya la ta' odi' polè. Sakejjhâ' aghi' kèbân jârèya bhâkal kalowara dhâri jhurang maot bân bhâkal entara ka kaaoncoran. Rèng-orèng sè odi' è bhumè, sè nyamana tadhâ' è dhaftarra kètabbhâ orèng odi' sabellunna dhunnya èccepta'aghi, bhâkal heranna nangalè kèbân jârèya. Sabâb lambâ' kèbân jârèya tao odi', satèya la ta' odi' polè, tapè bhâkal dhâtengnga polè. È dhâlem parkara rèya kodhu bâdâ hèkmat bân pangartèyan. Cèthak sè papètto' rowa ghummo' sè papètto', iyâ arèya mo'-ghummo' kennengnganna bâbinè' rowa toju'. Bân cèthak sè papètto' rowa to-rato sè kapètto'. Lèma' è antarana la ghâggâr, sèttong ghi' marènta, bân sèttongnga ghi' ta' dhâteng. Mon rato jârèya la dhâteng dhâggi', kodhu marènta pèra' sakejjhâ'. Dhinèng kèbân sè lambâ' tao odi' tapè satèya ta' odi' polè rowa, jârèya rato sè nomer bâllu', tamaso' sala sèttong dhâri rato sè kapètto' ghellâ', sè satèya teppa'na entar nojjhu ka kaancoran. Tandhu' sè 10 sè ètangalè'è bâ'na rowa iyâ arèya rato sè 10 sè ghi' ta' molaè marènta, tapè bhâkal èbèrri'ana kobâsa kaangghuy marènta mènangka rato abhâreng bi' kèbân rowa saejjhâm abiddhâ. Rato sè 10 jârèya padâ tojjhuwânna. Kabbhi padâ massra'aghi kakowadhânna bân kakobâsa'anna ka kèbân ghellâ'. To-rato jârèya bhâkal merrangana cacempè rowa. Nangèng cacempè jârèya bân para panganoddhâ sè èsto sè la ètèmbhâli bân èpèlè rowa bhâkal makala'a to-rato jârèya, sabâb Salèrana jârèya Pangèran sakabbhiyânna pangèran bân Ratona sakabbhiyânna rato. Malaèkat ghânèka adhâbu jhughân, "Aèng sè ètangalè'è bâ'na rowa, sè èkatoju'i sondel rowa, jârèya sa-bhângsa, yat-ra'yat, ra-naghârâ bân sa-bhâsa. Tandhu' sè 10 sè ètangalè'è bâ'na sarta kèbân rowa bhâkal bâji'a ka sondel jârèya. Dhi'-andhi'na sondel jârèya bhâkal èrampasa kabbhi, dhinèng sondel jârèya bhâkal èbângkangana, dhâghingnga bhâkal èkakana, bân abâ'na bhâkal èpamatèya bân apoy. Sabâb Allah la maghuli atèna rèng-orèng jârèya kabbhi kaangghuy ajhâlânnaghi rancanana Allah. Bi' Allah rèng-orèng jârèya èpasaroju' kaangghuy massra'aghi kakobâsa'anna rèng-orèng jârèya ka kèbân ghellâ', sopajâ kèbân jârèya marènta sampè' kalakon apa sè èdhâbuwaghi Allah. Bâbinè' sè ètangalè'è bâ'na jârèya kottha sè rajâ, sè marènta to-rato è bhumè." Wahyu bab 18. Saamponna ghânèka, kaulâ nèngalè malaèkat laèn toron dhâri sowarghâ. Malaèkat ghânèka kaagungan kakobâsaan sè rajâ, bân tèra'na andhâddhiyâghi saantero bhumè dhâddhi terrang. Malaèkat ghânèka aèra', sowarana rajâ, "La ghâgghâr! Babel sè rajâ la ghâgghâr! Satèya la dhâddhi kennengnganna tan-sètan bân roh-erroh jahat. È jâdiyâ èkennengngè samacemma mano' sè najjhis bân sè èkabâdhi'i orèng. Sabâb sakabbhiyânna bhângsa la ngènom napso ma'sèyadda. To-rato dhunnya alako ma'sèyat bi' abâ'na, bân ghâng-dhâghâng è bhumè dhâddhi soghi polana napsona sè ta' bisa èampet jârèya." Kaulâ pas mèreng ra-sowara laèn dhâri sowarghâ, dhâbuna, "Mara kalowar, Tang ommat! Kalowar dhâri jâdiyâ! Bâ'na jhâ' noro' sa-dusana bân noro' nangghung okomanna, sabâb dusana nombhuk sampè' ka langngè', bân Allah èmot ka kajhâhadhânna. Lakonè ka Babel jârèya akantha sè èlakonè Babel ka bâ'na lambâ'. Bâlâs kottha jârèya tèkel duwâ'na pa-apa sè la èlakonè abâ'na. Èssè'è tobungnga bân nom-ènoman sè kerrassa tèkel duwâ'na, nom-ènoman sè èsadhiyâ'aghi ka bâ'na. Berri'i kottha jârèya sèksa'an bân kasossa'an sè padâ bânnya'na, bân kamoljâ'ân sarta kamèwa'an sè èbâghi kottha jârèya ka abâ'na dhibi', sabâb abâ'na ros-terrosan ngoca' ka abâ'na dhibi', "Sèngko' rèya rato sè marènta. Sèngko' bânnè randhâ. Sèngko' ta' kèra ngalamè kasossa'an." Lantaran jârèya, dhâddhi è dhâlem saarè bhâi abâ'na bhâkal èkennengnga bâlâi, panyakèt, kasossa'an bân kalaparan. Bân abâ'na bhâkal èpapothona bân apoy, sabâb kobâsa Ghustè Allah sè ahakèmè abâ'na. To-rato dhunnya sè noro' è dhâlem kon-lalakon ma'sèyadda bâbinè' ghânèka bhâkal nangèsana kottha ghânèka mon nèngalè okos bul-ngebbul dhâri apoy sè mapothon abâ'na. To-rato ghânèka bhâkal manjhengnga majâu polana tako' katampiyasan kasangsara'anna. Ca'èpon to-rato ghânèka, "Adhu, calaka' ongghu kottha sè kasohor rowa, kottha Babel sè kowat! È dhâlem bâkto sajjhâm okomanna la èjhâlannaghi." Para sodâghâr è bhumè noro' sossa jhughân polana bâbinè' ghânèka, sabâb tadâ' orèng sèttonga polè sè mellè rang-bhârâng dhâghânganna. Tadâ' sè mellè emmas, salaka, mamatan bân mottèyarana, sapanèka jhughân kaèn linen, kaèn bungo terrong, sottra bân kaèn mèra towa dhâghânganna, samacemma kaju sè malarat sarèyanna, rang-bhârâng dhâri ghâddhing bân dhâri kaju sè rang-larang, dhâri dimbâghâ, bessè bân marmar, manès jhângan, palappa, satangghi, emmor bân mennyan, anggur bân mènnya', teppong bân ghândum, sapè bân dumba, jhârân bân karèta, nor-dunor, la-mala nyabâna manossa jhughân. Para sodâghâr ngoca' ka bâbinè' ghânèka, "Pa-apa sè terro èkaandi'â bâ'na la tadâ', bân sakabbhiyânna kamèwaanna bân katentremmanna bâ'na la èlang. Bâ'na ta' kèra nemmo polè." Para sodâghâr sè ampon dhâddhi soghi polana adhâghâng è kottha ghânèka bhâkal manjhengnga è jhâuna polana tako' katampiyasan kasangsara'anna. Rèng-orèng ghânèka bhâkal nangèsa bân bhâkal sossa'a, pas ngoca', "Adhu, calaka' ongghu kottha sè kasohor rèya! Biyasana akalambhi linen, kaèn bungo terrong bân kaèn mèra towa. Biyasana ngarèmpèng bân parèyasan dhâri emmas, mamatan bân mottèyara. Tapè è dhâlem sajjhâm bhâi, dhi'-andhi'na sè bânnya' èlang kabbhi." Sadhâjâna nakhoda, panompang bân para bhândhighâ, sarta sakabbhiyânna orèng sè nyarè kasat è tasè' manjheng majâu. Kabbhi padâ acerrèng è bâkto nèngalè okos bul-ngebbul dhâri apoy sè makatonon kottha ghânèka. Rèng-orèng ghânèka aèra', "Ta' tao bâdâ kottha laèn akantha kottha sè rajâ rèya." Rèng-orèng ghânèka pas aburbur abu è sèrana mènangka tandhâ sossa, pas nangès bân rèng-cerrèngan. "Adhu, malang ongghu kottha sè rajâ rèya! Kasoghiyânna masoghi sakabbhiyânna orèng sè andi'! Pal-kapal è tasè', tapè è dhâlem sajjhâm bhâi, sabhârâng dhi'-andhi'na tadhâ' kabbhi!" Eh, sowarghâ, mara nga-bhunga, polana kottha rowa la ancor! Eh, ommaddhâ Allah, sul-rasul sareng bi-nabbhi ngèrèng padhâ nga-bhunga! Sabâb Allah ampon ngokom kottha ghânèka mènangka bhâbhâles ka sadhâjâna sè ètebbhuwâghi ka sampèyan sadhâjâ. Saamponna ghânèka bâdâ malaèkat sè parjhughâ ngangka' bâto. Rajâna akadhi bâto pagilisan sè rajâ. Bâto ghânèka pas èpèlpallaghi ka dhâlem tasè' sambi adhâbu, "Kantha rèya carana kottha Babel sè kasohor rowa èpèlpallaghiyâ èpasanta', sampè' ta' kèra ètemmo polè. Monyèna mosigghâ tokang maèn calèmpong, mosigghâ para panyanyi bân tokang topèna solèng, sarta tokang topèna tarompet, ta' kèra èkaèdhing polè è kottha jârèya. Ta' kèra bâdâ polè tokang sè ahli è jâdiyâ, bân sowarana bâto pagilisan ta' kèra èkaèdhing polè. Ta' kèra bâdâ polè orèng nangalè sonarra damar è dhâlemmanna bâ'na, bân ta' kèra èkaèdhing polè min-rammènna jhâng-onjhângan pangantan. Dhâr-sodâghârâ bâ'na, rèng-orèng sè kasohor è bhumè, bân kalabân mo-èlmo ghâibbhâ bâ'na nèpo sakabbhiyânna bhângsa è dhunnya. Babel èokom polana è dhâlem kottha ghânèka èpangghi bâdâ dârâna bi-nabbhi, dârâna ommaddhâ Allah, pandhâ'na dârâna sadhâjâna orèng sè ampon èpatè'è è attas bhumè." Wahyu bab 19. Saamponna ghânèka, kaulâ akadhi sè mèreng sowarana orèng bânnya' sè aghârudhu' dhâri sowarghâ sè ngoca' sapanèka, "Pojhi Allah! Orèng sèngko' bân bâ'na, orèng sè abâ', orèng sè agung bân kobâsa, pangghântè'aghi bân biyasana." Salèrana la nèbâ'aghi okoman ka sondel rajâ sè arosak dhunnya bi' kama'sèyadânna. Allah ampon ngokom sondel ghânèka polana matè'è di-abdhina Allah. Sowarana orèng sè bânnya' ghânèka pas aèra' polè. Kobâsa apoy sè mapotong kottha rajâ panèka bhâkal bul-ngabbhulla tadhâ' ambuwâ. Pamimpin sè 24 orèng bân mahlok sè pa'-empa' è sakalènglengnga tahta ghânèka asojud bân nyembâ ka Allah sè alèngghi è attas tahta. Ca'èpon rèng-orèng sareng lok-mahlok ghânèka, "Amin! Pojhi Allah!" Dhâri tahta ghânèka pas bâdâ sowara sè adhâbu sapanèka, "Pojhi Allah, è sakabbhiyânna abdhina Allah, bân sakabbhiyânna orèng, rajâ kènè', sè nyembâ ka Allah." Saamponna ghânèka kaulâ mèreng akadhi sowarana orèng sè cè' bânnya'na. Monyèna akadhi ombâ' sè aghârudhu' bân akadhi ghâludhuk sè salèng pajhâgghur. Kaulâ mèreng rèng-orèng ghânèka ngoca', "Pojhi Allah, sabâb Pangèranna sèngko' bân bâ'na kabbhi, Allah Sè Mahakobâsa rowa, satèya la marènta." Mara satèya padâ pasenneng bân pagumbhira. Mara padâ mojhi kaagunganna. Sabâb la napa' arè pangantanna sè ajhuluk cecempè rowa, bân pangantanna la asadhiyâ sè anèka'a. Kalambhi linen sè arap-ghâlirap la èbâghi ka pangantan jârèya, èsoro angghuy. Kalambhi linen ghânèka kon-lalakon sè saè sè èlakonè ommaddhâ Allah. Malaèkat ghânèka pas adhâbu ka kaulâ, "Tolès rèya: Pojhur orèng sè èonjhâng ka jhâng-onjhânganna pangantanna Cacempe rowa." Saamponna ghânèka, malaèkat buru adhâbu polè, "Arèya bhârta sè bhendher dhâri Allah." Kaulâ asojud è adâ'na malaèkat ghânèka, nyembâ'â, nangèng malaèkat ghânèka adhâbu, "Ella, jhâ' nyembâ ka sèngko', nyembâ ka Allah! Sabâb sèngko' rèya abdhi kèya, padâ bân bâ'na sarta padâ bân sakabbhiyânna tarètanna bâ'na sè negghu'i kasaksèyanna Isa èpakoko." Sabâb kasaksèyanna Isa ghânèka sè madhâteng ilham ka rèng-orèng sè anobuwat. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè sowarghâ abukka', pas bâdâ jhârân potè. Sè nètènè asmana Sè Èsto bân Sè Bhendher. Salèrana adil è dhâlem motosè okoman bân sapanèka jhughân è dhâlem paperrangan. Socana akadhi sonarra apoy bân è sèrana ngaghem mahkota sabânnya'na. È Salèrana bâdâ tolèsanna, èngghi panèka sèttong nyama, bân coma Salèrana sè ngaghâli nyama ghâpanèka. Jubana sè èaghem ampon ècellop ka dhâlem dhârâ, bân Salèrana èsebbhut Dhâbuna Allah. Angkadhân perrangnga sowarghâ ngèrèngngaghi Salèrana sambi nètènè jhârân potè, arasoghân lènen potè bersè. Dhâri lèsanna kalowar peddhâng sè tajem, bân kalabân peddhâng ghânèka Salèrana makala'a sa-bhângsa. Bân Salèrana bhâkal marènta'a sa-bhângsa ghânèka kalabân tongket bessè. Salèrana bhâkal merressa anggur dhâdhukana Allah Sè Mahakobâsa. È jubana bân è pokangnga bâdâ tolèsanna, èngghi panèka nyama panèka, "Ratona rato bân Pangèranna pangèran." Kaulâ pas nèngalè malaèkat ngadek è attassa arè. Malaèkat ghânèka aèra' èpakajâ ka no'-mano' sè ngabbher è bâng-abâng. "Mara kompol kabbhi, entar ka pesta rajâ sè èbâdâ'âghi bi' Allah. Mara ngakan dhâggingnga to-rato, dhâggingnga ma-panglima, bân dhâggingnga wan-pahlawan. Mara ngakan dhâggingnga rèng-orèng sè nompa' jhârân, bân dhâggingnga rèn-jhârânna, sarta dhâggingnga sakabbhiyânna ommat manossa, rajâ kènè', dhulur bân orèng bhâjingan." Kaulâ pas nèngalè kèbân ka'issa' bân to-rato bhumè bi' angkadhân perrangnga akompol merrangana Salèrana sè nètènè jhârân potè ka'issa' bân angkadhân perrangnga. Kèbân ghânèka pas èkennèng pèghâ' abhâreng bân bi-nabbhi palsu sè ampon mabâdâ kaajibhân-kaajibhân è adâ'na kèbân ghânèka. Kaajibhân-kaajibhân ghânèka sè èangghuy kèbân ghânèka nèpo rèng-orèng sè ngangghuy tandhâna kèbân ghânèka, sarta rèng-orèng sè nyembâ ka arcana. Saamponna ghânèka kèbân buru sarta bi-nabbhi palsu ghânèka padâ èbuwâng dhi'-odhi' ka tasè' apoy sè rebbhâng bân bâlèrâng. Angkadhân perrangnga èpatè'è sareng peddhâng sè kalowar dhâri lèsanna Salèrana sè nètènè jhârân potè ghellâ'. Dhâddhi no'-mano' ghânèka laju padâ dhâteng, pas ngakan dhâggingnga rèng-orèng sè èpatè'è jârèya èpakobâsa. Wahyu bab 20. Saamponna ghânèka kaulâ nèngalè malaèkat toron dhâri sowarghâ, ngastanè koncina jhurâng maot bân kalènthong sè rajâ. Malaèkat ghânèka laju mèghâ' naga olar sè towa ka'issa', èngghi panèka Iblis otabâna Erroh Jahat ka'issa'. Laju èkalènthong kaangghuy 1000 taon abiddhâ. Naga ghânèka bi' malaèkat ghellâ' laju èbuwâng ka dhâlem jhurâng maot. Jhurâng ghânèka pas èkonci sarta èsègel, sopajâ naga ghânèka ta' bisa nèpo sa-bhângsa polè sabellunna bâkto sè 1000 taon ghânèka lèbât. Saamponna ghânèka naga buru kodhu èocol sakejjhâ'. Saamponna ghânèka kaulâ pas nèngalè ta-tahta bân rèng-orèng sè alèngghi è ta-tahta ghânèka èparèngè kobâsa motosè okoman. Kaulâ nèngalè jhughân ma-sokmana rèng-orèng sè èketthok sèrana polana aparèng kasaksèyan parkara Isa. bân ngabârraghi bhertha dhâri Allah èpabâlâttra. Rèng-orèng ghânèka ta' nyembâ ka kèbân ghellâ' otabâna ka arcana. Rèng-orèng ghânèka jhughân ta' narèma tandhâna kèbân buru è dhâina otabâ è tanangnga. Dhâddhi rèng-orèng ghânèka pas odi' polè sarta dhâddhi rato marènta asareng Almasih 1000 taon abiddhâ. Ghânèka rèng-orèng matè sè èpaodi' polè dhâ'-adhâ' kadhibi'. Nangèng rèng-orèng sè matè laènna ta' èpaodi' polè saabiddhâ bâkto sè 1000 taon ghânèka. Pojhur rèng-orèng sè èpaodi' polè dhâ'-adhâ' kadhibi' ghânèka. Rèng-orèng ghânèka pantes dhâddhi kaagunganna Allah. Patè sè kadhuwâkalèyanna ta' kobâsa ka rèng-orèng ghânèka. Rèng-orèng ghânèka bhâkal dhâddhiyâ mam-imamma Almasih, bân bhâkal marènta'a asareng Salèrana 1000 taon abiddhâ. Mon bâkto sè 1000 taon ghânèka ampon lèbât, Iblis ghânèka bhâkal èocola dhâri penjarana. Bân Iblis ghânèka pas entara nèpo sa-bhângsa sè acar-pencar sadhunnya, èngghi panèka Gog bân Magog. Iblis bhâkal makompola sa-bhângsa ghânèka èpaperranga. Bânnya'na ta' sakèra-kèra, akadhi beddhi è tasè'. Sa-bhângsa ghânèka bhâkal mencara ka saantero dhunnya, pas ngepponga parkemahanna ommaddhâ Allah bân kottha sè èkatarèsnaè Allah. Nangèng apoy bhâkal torona dhâri langngè' mamosna sa-bhângsa ghânèka. Saamponna ghânèka, Iblis sè nèpo sa-bhângsa ghânèka bhâkal èpèlpallagiyâ ka tasè' apoy bân bâlirâng. Ghânèka kennengnganna kèbân sarta nabbhi palsu ghellâ' èbuwâng sabellunna ghânèka. Sadhâjâna bhâkal èsèksa'a salanjhângnga, sèyang malem. Saamponna ghânèka kaulâ pas nèngalè tahta potè sè rajâ bân Salèrana sè alèngghi è tahta ghânèka. Langngè' bân bhumè mosna dhâri ajunanna, kantos ta' katèngal polè. Bân kaulâ nèngalè rèng-orèng matè, rajâ kènè', manjheng è ajunanna tahta ghânèka. Tab-kètab laju padâ èbukka'. Pas bâdâ sèttong kètab laèn sè èbukka' jhughân, èngghi panèka kètabbhâ orèng odi'. Rèng-orèng matè ghânèka laju èparèngè okoman satèmbhâng sareng lalakonna akadhi sè ècatet è dhâlem tab-kètab ghellâ'. Tasè' laju massra'aghi rèng-orèng sè matè è dhâlemmanna. Maot sareng alam maot laju massra'aghi jhughân rèng-orèng matè sè bâdâ è abâ'na. Rèng-orèng matè ghânèka èparèngè okoman sadhâjâ satèmbhâng sareng lalakonna. Saamponna ghânèka, maot bân alam maot laju èpèlpallaghi ka dhâlem tasè' apoy. Tasè' apoy ghânèka patè sè kadhukalèyanna. Rèng-orèng sè nyamana ta' ètolès è kètabbhâ orèng odi' èbuwâng ka dhâlem tasè' apoy ghânèka. Wahyu bab 21. Kaulâ pas nèngalè langngè' sè anyar bân bhumè sè anyar. Langngè' sè kapèng sèttong bân bhumè sè kapèng sèttong sarta tasè' padâ mosna. Kaulâ pas nèngalè kottha soccè ka'issa', èngghi panèka Yerusalim sè anyar, toron dhâri sowarghâ dhâri Allah. Kottha ghânèka ampon èsadhiyâ'aghi akadhi pangantan binè' sè èdhândhânè kaangghuy èpatemmowa sareng pangantan lakè'. Kaulâ pas ngèdhing sowara sè kajâ dhâri tahta ghellâ', "Satèya kalèngghiyânna Allah apolong bân manossa. Salèrana bhâkal apolonga bân manossa, dhinèng manossa bhâkal dhâddhiyâ ommaddhâ. Allah dhibi' bhâkal apolonga bân manossa jârèya bân dhâddhiyâ Allahna rèng-orèng jârèya. Allah bhâkal ngosabbhâ aèng matana rèng-orèng jârèya. Bhâkal tadhâ'â patè polè, kasossa'an, tangèsan otabâ sakè' ta' kèra bâdâ polè. Sabârâng sè laju la mosna." Salèrana sè alèngghi è tahta ka'issa' laju adhâbu, "Satèya bi' Sèngko' sabârâng èpaanyar kabbhi." Salèrana adhâbu kèya ka kaulâ, "Tolès rèya, sabâb ca'-oca' rèya bhendher bân èkennèng parcajâ." Salèrana pas adhâbu, "La marè, Sèngko' sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi. Sèngko' Pangèran dhâri awal sampè' ahèr. Sanèyap orèng sè pelka' bi' Sèngko' èberri'ana ngènom ma-coma dhâri sombherra aèng sè madhâteng odi'. Rèng-orèng sè mennang bhâkal narèma'a jârèya kabbhi dhâri Sèngko'. Sèngko' bhâkal dhâddhiyâ Allahna bân orèng jârèya bhâkal dhâddhiyâ Tang ana'. Tapè orèng rocè bân tako'an, tokang kiyanat, orèng bejjhât, tokang matè'è orèng sè dhujân alako ma'sèyat, orèng sè ngangghuy mo-èlmo gaib, sè nyembâ brahala, bân sakabbhiyânna orèng sè dhujân lècèghân, èbuwângnga ka tasè' apoy bân bhâlirâng sè rabbhâng, iyâ arèya patè sè kadhukalèyanna. Sèttong è antarana malaèkat sè kapètto sè ampon ngastanè kor-bukor sè aèssè bâlâi papètto' sè dhi-budhi ka'issa' nyander ka kaulâ, laju adhâbu, "Mara, bi' sèngko' bâ'na èdudduwâna pangantan, iyâ arèya rajina Cacempè." Bi' Errohna Allah sè ngobâsaè kaulâ sarta bi' malaèkat ghânèka, kaulâ èbâkta ka konco'na ghunong sè cè' tèngghina. Kaulâ èduduwi kottha Yerusalim, kottha sè soccè ka'issa', toron dhâri sowarghâ, dhâri Allah. È dhâlem tèra'na bân kaagunganna Allah, kottha ghânèka arep-ghâlèrep akadhi mamatan, akadhi bâto biduri pandhân sè bhenning akadhi kristal. Gheddhung è sabengkerra tèngghi rajâ, labâng sakèthèngnga 12 mèghi' bân èjâgâ malaèkat 12. È bâng-labâng sakèthèngnga bâdâ tolèsanna ma-nyama suku bhângsa Isra'il sè 12. È gheddhung ghânèka bâdâ labâng sakèthèngnga sè addhep ka dhâjâ bân ka lao', ka bârâ' bân ka tèmor. È bâgiyân tèmor bâdâ tatello', è bâgiyân lao' tatello', è bâgiyân dhâjâ tatello', bân è bâgiyân bârâ' tatello'. Paghâr gheddhungnga kottha ghânèka èpaddhek è attas bâto dhâsar 12 mèghi'. È to-bâto dhâsar ghânèka bâdâ tolèsanna ma-nyamana rasulla Cacempè sè 12 ka'issa'. Malaèkat sè abu-dhâbu ka kaulâ ka'issa' ngastanè tongket kor-okor dhâri emmas. Èpangokora kottha ghânèka, bâng-labâng sakèthèngnga bân ghâr-paghâr gheddhungnga. Kottha ghânèka masagi empa', lanjhângnga padâ sareng lèbârrâ. Malaèkat ghânèka laju ngokor kottha ghânèka bi' tongket kor-okorra. Lanjhângnga èpangghi 2.400 kilomèter. Lèbârrâ bân tèngghina padâ akadhi lanjhângnga. È bâkto malaèkat ghânèka ngokor gheddhungnga, èpangghi tèngghina 60 mèter. Okoran sè èangghuy malaèkat ghânèka padâ bân okoran sè èangghuy manossa. Paghâr gheddhung ghânèka èbâdhi dhâri bâto biduri pandhân, dhinèng kotthana dhibi' dhâri emmas mornè bhenning akadhi kaca. To-bâto dhâsarra kottha ghânèka èrèngghâ bi' samacemma mamatan. Bâto dhâsar sè nomer sèttong èbâdhi dhâri bâto biduri pandhân, sè nomer duwâ' dhâri mamatan bungo, sè nomer tello' dhâri bâto yakut, sè nomer empa' dhâri jomerrut, sè nomer lèma' dhâri bâto biduri seppa, sè nomer ennem dhâri bâto dâlima, sè nomer pètto' dhâri bâto ratna campaka, sè nomer bâllu' dhâri bâto pirus, sè nomer sanga' dhâri bâto topas, sè nomer 10 dhâri bâto krisopras, sè nomer 11 dhâri bâto lasuwardi, sè nomer 12 dhâri bâto kacobhung. Labâng sakèthèngnga sè 12 èghâbây dhâri mottèyara 12 mèghi'. Sabbhân labâng èkaghâbây dhâri sèttong mottèyara. Jhâlân è kottha ghânèka dhâri emmas mornè, bhenning akadhi kaca sè ngarnyap. Kaulâ ta' nèngalè Padâlemman Soccè è dhâlem kottha ghânèka, sabâb Padâlemman Soccèna Pangèran dhibi', Allah Sè Mahakobâsa bân Cacempè ka'issa'. Kottha ghânèka ta' parlo èsonarè arè otabâ bulân, sabâb ampon èsonarè kaagunganna Allah, bân Cacempè ghânèka ampon dhâddhi dâmarra. Sa-bhângsa è dhunnya bhâkal ajhâlâna è dhâlem sonarra, bân to-rato bhâkal abhâkta artaèpon ka kottha ghânèka. Bâng-labâng sakèthèngnga kottha ghânèka bhâkal abukka'a saarè bhenteng. Bhâkal ta' ètotobâ, sabâb tadâ' malem è ka'issa'. Kamoljâ'ân bân kasogiyânna sa-bhângsa bhâkal èghibâ'â ka kottha ghânèka. Nangèng rèng-orèng sè ngalakonè pa-ponapa sè majhidhit, otabâna orèng sè lècèghân, pandhâ'na ponapa saos sè najjhis, ta' kèra maso' ka dhâlem kottha ghânèka. Sè maso'a ka kottha ghânèka namong rèng-orèng sè nyamana ètolès è dhâlem Kètabbhâ Orèng Odhi', kètabbhâ Cacempe ka'issa'. Wahyu bab 22. Malaèkat ghânèka noduwâghi jhughân ka kaulâ songay sè aèngnga madhâteng kaodhi'ân. Songay ghânèka arep-ghâlirep akadhi kristal bân aghili dhâri tahtana Allah bân Cacempe ka'issa'. È nga'-tengnga'anna lorong è kottha ghânèka, è pèngghir songay ghânèka, è kangan kacèra bâdâ bhungkana sombher kaodhi'ân sè abuwâ 12 kalè sataon, èngghi panèka sabulân sakalèyan. Dhâunna èghâbây kaangghuy mabârâs sa-bhângsa. È kottha ghânèka tadâ' ponapa'a sèttonga sè èkennèng bâbâstona Allah. Tahtana Allah bân Cacempe ghânèka bhâkal bâdâ'â è kottha ghânèka. Para abdhina bhâkal abhâktèya ka Salèrana bân nèngalè raèna. Asmana bhâkal ètolèsa è dhâina rèng-orèng ghânèka. Rèng-orèng ghânèka ta' parlo dâmar otabâ sonarra arè, sabâb è ka'issa' tadâ' malem polè. Bân Ghustè Allah dhibi' bhâkal nèra'ana rèng-orèng ghânèka. Bân rèng-orèng ghânèka bhâkal dhâddhiyâ rato sè marènta salanjhângnga. Malaèkat ghânèka pas adhâbu ka kaulâ, "Ca'-oca' rèya bhendher bân èkennèng parcajâ. Ghustè Allah sè marèngngaghi Errohna ka bi-nabbhi, la ngotos malaèkaddhâ kaangghuy noduwâghi ka para abdhina apa sè kodhu dhuli kalakon." "Tètènè rèya," dhâbuna Isa, "Sèngko' dhuliyâ dâteng. Pojhur orèng sè ngèstowaghi ca'-oca' nobuwat è dhâlem kètab rèya." Kaulâ, Yahya, ampon mèreng bân nèngalè panèka sadhâjâ. Saamponna kaulâ lastarè mèreng sareng nèngalè ghânèka, kaulâ asojud è ajunanna malaèkat sè noduwâghi ghânèka sadhâjâ ka kaulâ. Bân kaulâ pas amaksod nyembâ'â ka salèrana. Nangèng malaèkat ghânèka adhâbu, "Ella, jhâ' nyembâ ka sèngko', nyembâ ka Allah! Sabâb sèngko' rèya padâ abdhi akantha bâ'na, bân akantha tan-tarètanna bâ'na para nabbhi bân sakabbhiyânna orèng sè ngèstowaghi sen-pessen è dhâlem kètab rèya." Malaèkat ghânèka pas adhâbu polè, "Ca'-oca' nobuwat è kètab rèya jhâ' rosèya'aghi, sabâb la para' bâktona jârèya kabbhi kadhâddhiyânna. Orèng sè jahat dina mè' ollè terros alako jahat. Orèng sè najjhis dina mè' ollè terros manajjhis abâ'na. Orèng sè norodhi kasokanna Allah dina mè' ollè terros norodhi kasokanna Allah. Bân orèng sè odhi' malolo ngabdhi ka Allah, dina mè' ollè terros odhi' ngabdhi ka Allah malolo." "Tètènè rèya," dhâbuna Isa, "ta' kèra abit Sèngko' pas dhâtengnga. Ngèbâ'â opa kaangghuy malès rèng-orèng mènorot lalakonna bâng-sèbâng. Sèngko' sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi. Sèngko' Pangèran dhâri awal sampè' ahèr. Pojhur orèng sè nyassa jubana sampè' bersè. Dhâddhi rèng-orèng ghânèka ghâdhuwân ha' adhâ'âr buwâ dhâri bhungkana kaodhi'ân bân maso' ka dhâlem kottha ghânèka lèbât è labâng sakèthèngnga. Nangèng rèng-orèng sè ngalakonè sabhârâng sè dhârâka, sè ngangghuy mo-èlmo gaib, rèng-orèng sè alako ma'sèyat, sè dhujân matè'è orèng, sè nyembâ brahala, bân rèng-orèng sè lècèghân kalabân oca' otabâna lalakon, rèng-orèng ghânèka sadhâjâ kennengnganna è lowarra kottha ghânèka. Sèngko', Isa, la ngotos Tang malaèkat ka bâ'na kabbhi, èsoro ngabâlâ parkara rèya kabbhi kaangghuy kaparlowanna jema'at-jema'at. Sèngko' rèya toronanna Daud. Sèngko' bintang tèmor sè tèra' rowa. Errohna Allah bân pangantan binè'na adhâbu, "Mara!" Saneyap orèng bengka' jhughân. Ngèrèng! Pasèra sè bengka' kodhu nyandher. Pasèra sè terro kodhu mondhut aèng sè madhâteng kaodi'ân ghânèka kalabân pacoma. Ka sadhâjâna orèng sè mèyarsa ca'-oca' nobuwat è dhâlem kètab panèka, kaulâ, Yahya, ngatorana parèngeddhân panèka. Mon orèng bâ-nambâi ka ca'-oca' nobuwat panèka, Allah bhâkal nambâ'âna okoman sè ètèbâ'âghiyâ ka orèng ghânèka sareng bâlâi sè acem-macem sè èghâmbhârraghi è dhâlem kètab panèka. Bân mon orèng rang-ngorangè dhâri ca'-oca' nobuwat panèka, Allah jhughân bhâkal ngorangana bâgiyânna sè èghâmbhârraghi è dhâlem kètab panèka, èngghi panèka bâgiyân dhâri bhungkana kaodi'ân bân dhâri kottha soccè ka'issa'. Salèrana sè manapa' sadhâjâna bhertha panèka adhâbu, "Ongghuwân, sèngko' dhuliyâ dhâteng." Amin. Ngèrèng rabu, Ghustè Isa. Moghâ-moghâ Ghustè Isa marèngana berkaddhâ ka sadhâjâna ommaddhâ Allah.